Agus fáilte go Staid Semple FBD tráthnóna don tarna cluiche inniu sna babhtaí réamh-cáilithe ceathrú ceannais na hÉireann idir Corcaigh agus Loch Garman. An dhá fhoireann amuigh ar an bpáirc faoi láthair ag téamh suas don gcluiche mór seo don dhá fhoireann. Caithfimid súil ar dtúis is dócha ar fhoireann Chorcaí agus is é Adam Leen a thosnaíonn sa chúl tráthnóna le Liam Kelleher ag caitheamh geansaí uimhir 4, captaen an fhoireann i mbliana. Tosnaíonn Oisín O'Connell agus Jack Hegarty le chéile amuigh i lár na páirce arís tráthnóna agus chun tosaigh tá Eoin Eoin O'Shea istigh ar imeall na cearnóige agus Jack O'Brien agus Adam Lee taobh leis, sin é an líne dainséarach atá ag Corcaigh i mbliana. Do Loch Garman tráthnóna agus fhoireann Michael Jacob tosnaíonn Eoin Hughes mar lánchúlaí le Oisín Moore, Ryan Donoghue agus Cathal Sinnott sa líne leathchúil. Sin é an líne láidir atá ag Loch Garman i mbliana a deirtear linn. Amuigh i lár na páirce tá Jack Nolan agus Kevin O'Mahony agus chun tosaigh tá captaen an fhoireann Jack Dunne ar imeall ar an ndaichead slat ach sé Seán O'Brien inniu atá curtha isteach acu ar imeall na cearnóige. Uaireanta bíonn an bheirt acu san ag athrú áiteanna ar an bpáirc. An réiteoir inniu díobh amuigh ansan, tá sé ag téamh suas amuigh ansan i lár na páirce faoi láthair, sin Niall Malone ó Contae an Chláir. An báisteach ag titim go trom anseo i Staid Semple tráthnóna. Déanann sé seo, is dócha, na coinníollacha an-dheacair dos na himreoirí socrú síos mar cuireann sé sin isteach go mór ar na himreoirí nuair a bhíonn sé ag cur báistí agus fliuch gránna agus bíonn sé deacair. Bhí an-chluiche againn anseo sa chéad chluiche tráthnóna, an Ghaillimh ag buachtaint ar Port Láirge is iad siúd ag dul chun cinn sa chraobh. Ní fada uainn anois an caitheamh in airde anois anseo ón réiteoir Niall Malone. Tá Corcaigh fós ag déanamh píosa beag téamh suas ansan agus ag caint lena chéile agus ar taobh eile na páirce tá Loch Garman anois nach mór críochnaithe leis an téamh suas. Agus ní fada uainn anois tá caitheamh na pingine agus cífimid cé a gheobhaidh an ghaoth sin sa chéad leath. Beidh an ghaoth is dócha an-thábhachtach do pé fhoireann a bhíonn ag imirt leis. Caithfear na scóranna a dh'fháilt nuair a bhíonn sé agat. Agus féachaint síos anseo, lucht bainistíochta Loch Garman fós ag caint lena chéile thíos ansan, Michael Jacob, Helena Jacob, Roger Ennis, Richie Flynn agus JJ Doyle fós ag caint thíos ansan agus ag imeacht ag caint leis na himreoirí anois go fóill. Corcaigh go fós ag déanamh cúpla rith thíos ansan ar taobh na láimhe clé anso sa bhosca tráchtaireachta agus John Meyler ag coimeád súil ghéar ar an fhoireann ansan i lár na páirce ansan, Seán McGrath, Vincent Turley, Mick Mulcahy. Peter Sykes agus Pádraig O'Sullivan atá ar lucht bainistíochta Chorcaí i mbliana agus is dócha na torthaí is dócha, bhuel, meascaithe a dhóthaint i gCraobh na Mumhan acu siúd. Chailleadar i gcoinne Tiobraid Árann ansan as baile thuas anso i Staid Semple, 1-19 le 2-12 an lá san agus ach bhuadar ar Luimneach agus bhí scór mór millteach curtha in airde acu i gcoinne Port Láirge, 3-18 0-12 an babhta san agus chailleadar i gcoinne Contae an Chláir ansan. 2 ar 22 i gcoinne 0 19 agus an-scór curtha suas aige Contae an Chláir an lá san orthu. Do Loch Garman, bhuel, 3 cluiche go dtí so imeartha acu san, 2 cheann caillte acu agus ceann amháin buaite. Chailleadar i gcoinne Baile Átha Cliath 1 17 le 2 10 as baile an lá san. Bhuadar i gcoinne Uíbh Fhailí ansan as baile, scór mór 3 15 le 0 14 an lá san as baile agus chailleadar i gcoinne an Ghaillimh 3 19 le 1 15. Mar sin, brú ar an dhá fhoireann anso taispeántas maith a thabhairt agus, bhuel, É bheith ag dul chun cinn sa chraobh, sin é an rud is tábhachtaí anois. Ní haon mhaitheas a bheith ag útamáil anois. Corcaigh seasta ar an líne 45 anois ag fanacht le Amhrán na bhFiann anseo, Loch Garman. Seasta lena chéile agus, bhuel, píosa beag cainte fós ar siúl acu. Is gach aon rud nach mór réidh anois anseo. Réiteoir amuigh i lár na páirce seasta leis na maoir líne. Ní fada uainn an caitheamh isteach anseo i Staid Semple agus sinn ag súil go mór leis an gcluiche seo. Ardchaighdeán. Sa ghrád i mbliana, i grád na mionúr. Agus seo chugainn anois Amhrán na bhFiann agus an slua seasta. Agus sin é amhrán na bhFiann seinnte anseo i Staid Semple FBD agus an slua ag faire ar an gceann seo. Cífimid anois bhfuil aon athrú déanach ag an dhá fhoireann anseo. Deirtear linn go bhfuil siad imeacht amach chun páirce mar a bhí scríte síos ar an gclár acu. Beimid ag faire anois ar na huimhreacha agus réiteoir an lae inniu, Niall Malone, réitithe amuigh i lár na páirce agus an liathróid anois nach mór caite isteach aige gach aon rud réidh don gcluiche mór sa bhabhta réamh-cháilithe ceathrú ceannais na hÉireann agus an chéad seilbh anois aige Loch Garman ansan aige Kevin O'Mahony amuigh i lár na páirce. Luas á chur isteach san imirt anois aige Loch Garman cruinn díreach ón gcaitheamh isteach suas leo. Uimhir 10 ansan Conor Fanning raghaidh sé isteach sa lár anso ag stiúir na himeartha Oisín Moore raghaidh siad gearradh leis seo. Seachaint ón líne lánthosach a bhí luaite ansan roimis an gcluiche agam. Sin é an líne dainséarach atá acu. Bhí siad sin go maith lena chéile. Seo chugainn fear amháin anois atá ag imirt go maith, Conor Fanning. Go dtí so, 30 soicind caite sa chluiche agus é le feiscint timpeall na páirce. Seilbh fachta thar n-ais ansan aige Conor Noonan. Glanta amach anois aige Cian Dennis O'Connor. Déanta go maith ansan aige. Cé a gheobhaidh seilbh is cé a chuirfidh smacht ar an liathróid ansan. Na coinníollacha deacair a dhóthain dos na himreoirí. An ceann san cóngarach don líne ansan. Ryan Donoghue déanta go maith aige. Fós cóngarach don líne. Isteach sa lár a raghaidh siad anois. Jack Nolan trasna na páirce leis an iarracht san. Tá spás anois á aimsiú aige Loch Garman anso más féidir leo rud éigin a chruthú. Raghaidh siad fada leis seo. An cosantóir amach in airde. Sé sin Cian Dennis O'Connor. An clogad buí á chaitheamh aige. Is é ag marcáil Seán O'Brien ag tús an chluiche anso. Ceann san glanta amach aige cóngarach don dtaobhlíne. Bhfuil sé sin buaite ansan aige Michael Brosnan? Tá. Cóngarach arís don dtaobhlíne ag an dhá fhoireann ag imirt cóngarach dos na taobhlínte anso. Á, cor déanta amach ansan aige arís anso. Adam Lee á rith an ráis le Adam anso. Bhfuil an chéad scór le fiscint? Ó, iarracht Adam Lee. Tá an brat bán imithe in airde. Bhuel, neomat go leith caite anso againn agus an chéad scór fachta ón imirt aige Corcaigh sa chluiche seo. Adam Lee, tar éis nóiméad go leith ar an gclog againn. Tús maith curtha aige Corcaigh leis an gcluiche. Anois, iad ag bogadh amuigh i lár na páirce anso don bpoc amach. Cá raghaidh an báideoir leis seo? Seilbh arís amuigh i lár na páirce anois anso. Beidh an-thábhachtach sa chluiche mar a bhíonn i gcónaí. An dhá fhoireann ag triail socrú síos a dhéanamh. Ceann san seolta isteach anso, na cúlaithe ag buachtaint air seo a bhfuil. Tá, déanta go maith ansan acu. Ag oibriú an-chruaidh sin, lánchúlaí ansan. Donagh Fleming ag déanamh an-mhaith ar fad, smacht a chur ar an liathróid san ach, bhuel, tosaithe Loch Garman ag oibriú an-chruaidh chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais anso. Bhfuil an méid san déanta acu? Cífimid anois i gceann soicind amháin. Arís cóngarach don dtaobh líne, tá an-jab á dhéanamh ag an maor líne thíos ansan. Tá sé ag faire go géar anso ar an liathróid. Cífimid anois cé a gheobhaidh seilbh anso. Deacair na himreoirí smacht a chur ar liathróid nuair a bhíonn sé fliuch. Oisín Moore ag triailt é sin a dhéanamh ach an ceann san caillte ansan aige. Agus beidh iarracht anois aige Corcaigh an líne a ghlanadh anso. John Murphy. John Murphy anois chun é seo a thógaint. Cífimid cad a dhéanfaidh sé. An raghaidh sé fada leis? Cén rogha a bheidh aige? Beirt fágtha istigh aige Corcaigh. Sin é an sprioc. Déanta go maith ansan acu. Jack O'Brien. Bhuel, cinneadh ceart déanta ag an réiteoir ansan. Réiteoir an lae inniu, Niall Malone. Bhí sé gnóthach aréir. Thuas i bPáirc na nGael ansan i Luimneach. Bhí ana-jab á dhéanamh aige. Seo chugainn Loch Garman anois. Féachaint an féidir leo é seo a shéideadh isteach anso. Is é ansan Ryan Donoghue. Titfidh sé sin gearradh. Glanta suas ansan aige cúlaithe Chorcaí ach, bhuel, liobarnach agus scaoilte go maith leis ag glanadh. Seo chugainn fear lár na páirce ansan. Jack Nolan. An féidir le Loch Garman scór a dh'fháilt agus freagra a thabhairt ar an scór a fuair gCorcaigh cúpla soicind ó shin? Bhfuil sé sin ag titim thairis an dtrasnán? Tá. Déanta go hiontach ar fad ansan. Adam O'Connell Byrne. Déanta go maith ansan aige scór sin a dh'fháilt. 3 neomataí caite ar an gclog. Bhí sé sin ag teastáil. Arís soncín beag sa dream ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor is é scaoileadh leis. Corcaigh cóngarach don dtaobh líne, raghaidh sé trasna anseo. Níl sé seo dainséarach, na liathróidí sin dainséarach. Más féidir le Adam Lee smacht a chur ar an liathróid, ní féidir. É glanta amach ansan aige Loch Garman babhta amháin eile. Jack Nolan anois, amuigh i lár na páirce. Raghaidh sé trasna na páirce. Cad a dhéanfaidh siad anseo? Uimhir 13, Colin Carley. É siúd ag imirt timpeall lár na páirce. Bhfuil seilbh fós aige Loch Garman? Tá. Is an féidir leo é seo a phiocadh ón dtalamh? Bhfuil an méid san déanta? Tá sé nach mór déanta ansan aige Donagh Fleming agus le cabhair le teacht ó Cian Dennis O'Connor agus uimhir 6 ansan Conor Noonan ag glanadh suas na liathróid ansan do Chorcaigh. Cóngarach don dtaobh líne anois anso. Sin Jack O'Brien. Jack O'Brien, right, cuirfidh sé ceann deas isteach sa spás ansan anois do Chorcaigh. An spás á aimsiú ansan aige Michael Brosnan ach an cosantóir atá ag faire ansan air déanta go hiontach ar fad aige. Ansan glanta amach anois aige Loch Garman babhta amháin eile. Caithfidh sé seo anois a ghlanadh. É Cathal Sinnott a bhí ann an babhta san. Déanta go maith aige. Jack Nolan arís. Seo chugainn an beirt lár na páirce anois do Loch Garman. Kevin O'Mahony. Nach bhfuil an ceann san stoptha aige Jack Hegarty? Tá. Tá cuma ann go bhfuil. So tá siad socrú síos anois anso. Na himreoirí. Soncín beag sa dream ansan. A dúirt an réiteoir agus beidh deis anois aige Corcaigh na línte a ghlanadh agus, bhuel, bua na n-anáil a thógaint. John Murphy an ceann san seolta isteach i dtreo an chúinne anseo aige. Ah, bhuel, bhí sé sin liobarnach go maith is dócha, leisciúil go maith an cosantóir ansan Eoin Hughes, ní raibh aon gá leis. Amach i dtreo an taobhlíne a bhí Eoin O'Shea ag dul, ní raibh aon dainséar ann. Ach beidh deis anois aige Corcaigh cóngarach don dtaobhlíne, an báisteach ag titim. Tá an ghaoth imithe síos beagáinín ón chéad chluiche a bhí anseo againn amuigh ar an bpáirc ag a dó a chlog, an Ghaillimh agus Port Láirge. Tá an ghaoth imithe síos píosa beag. Agus bhuel, an Ghaillimh ansin sa darna leath ag tógaint do scóranna leis an ghaoth. Bíonn tionchar ar an ghaoth i gcónaí ar an gcluiche. Anois Mark O'Brien anseo ag socrú síos. An féidir leis scór a dh'fháilt anois anseo? Pointe an taobh anois anseo agus sinn ag féachaint ar an gclog, 5 neomataí go leith caite. Seo chugainn Mark O'Brien anois an ceann san seolta isteach aige agus cruinn díreach thairis an spota dubh. Ceann ana-dheas fachta aige Corcaigh ansan agus is dócha cosantóirí Loch Garman ní raibh aon gá leis. Thairis an dtrasnán ansan aige, uimhir 11 do Chorcaigh ansan, fear an 40 slat, Mark O'Brien. Sé sin fachta thar n-ais arís acu ansan. Cosantóirí Loch Garman ag teacht amach leis an liathróid is é caillte arís acu. Ceann san seolta isteach ansan aige Corcaigh. Cuma dainséarach anois ar seo más féidir casadh beag a dhéanamh. É fachta ansan aige Oisín O'Connell amuigh i lár na páirce. Tá sé siúd ag imirt tráthnóna ach is cuma san mar tá scór fachta aige agus sé neomataí caite ar an gclog againn agus Corcaigh imithe chun cinn anois le 2 phointe ansan, 0-3 le 0-1. Seilbh arís acu amuigh anso, cóngarach arís don dtaobhlíne, 50 slat amach ón mbáide anois. Oisín Moore ag triailt é sin a ghlanadh, an liathróid san caite uaidh ansan aige. Is Corcaigh anois ag cur ana-bhrú anois ar cosantóirí Loch Garman anso sa chéad 10 neomataí. Tá ceann curtha thairis an dtrasnán aige Mark O'Brien, bhfuil sé chun scaoileadh fén gceann san anois. Tá sé seasta nach mór. 60 méadar amach ón mbáide fén am a bhuailfidh sé an ceann seo, is dócha. An raghaidh sé ag gearradh? Tá beirt fágtha istigh aige Corcaigh, fear sa bhreis thiar ansan aige Loch Garman. Ach Mark O'Brien ag socrú síos anois, an féidir leis é seo a chur thairis an dtrasnán agus cóir na gaoithe a dh'úsáid i gceart? Beidh John Meyler ana-shásta leis an tús atá curtha leis an gcluiche seo aige Corcaigh. Tá sé sin ag féachaint go maith an bhfuil ach é an ceann san ag druidim i dtreo an polla agus ar taobh na láimhe deise an chéad ceann curtha amú aige Corcaigh sa chluiche seo. Agus, bhuel, Paddy Quigley istigh sa chúl do Loch Garman. Raghaidh sé fada anois leis seo. Cúpla poc amach gairid tógtha aige. Ní raibh liathróid glanta amach na páirce acu in aon chor. Cathal Sinnott. An féidir leis an liathróid sin a dh'ardú agus tús a chur le gluaiseacht éigin do Phort Láirge anseo? 0-3 le 0-1. Corcaigh ag féachaint láidir go maith anois sa chéad 10 neomataí. Caithfidh Loch Garman anois fanacht sa chluiche agus, bhuel, cúpla scór a chaitheamh thairis an dtrasnán. Bhí soncín beag sa drom ansan arís, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor ach seilbh fachta thar n-ais aige Corcaigh ansan Oisín O'Connell, fuair sé scór deas cúpla neomat ó shin arís. Tosaithe Chorcaí ag féachaint ana-thapaidh ar fad nuair a théann siad chun cinn. Déanta go maith ansan aige Ian Reilly, cóngarach don dtaobhlíne do Loch Garman. Beidh seilbh anois arís aige Loch Garman, caithfidh siad é seo anois a ghlanadh. Agus Oisín Moore ag féachaint chun cinn anois, cén rogha a bheidh aige, bhfuil éinne ag bogadh? Cosantóir sa bhreis thiar ansan aige Corcaigh sa chéad leath. Agus an ceann san cruinn díreach isteach ina láimh raghaidh sé anois i gceann soicind amháin. Más féidir leis é sin a ghlanadh ón dtalamh. Uimhir a sé atá ansan, sea. Conor Noonan. Ní féidir é sin a dhéanamh is dócha. Jack Dunne, Dunne, siad an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach ní féidir é sin a dhéanamh. John Murphy anois. Féachaint ar aghaidh. Seolfaidh sé ceann fada anois más féidir leis in aon chor. Raghaidh sé, titfidh sé seo in aice leis an líne 45 ach tá fachta aige fear lár na páirce ansan, Loch Garman, Jack Nolan. Amach i dtreo fear eile atá ag imirt amuigh i lár na páirce ag caitheamh geansaí uimhir 13, sin Colin Carley. Raghaidh siad isteach sa chúinne anois, Loch Garman, Seán O'Brien, cóngarach don dtaobhlíne. Tá luas agus neart sa bhfear seo. Raghaidh sé seo thairis an dtrasnán. Tá cuma na maitheasa air sin an bhfuil. Beidh an brat bán ag imeacht in airde. Ana-cheann ar fad ag an fear atá ag imirt istigh i imeall na cearnóige. 9 neomataí caite. 3-2 ar chlár na scór. Ana-cheann ansan aige Seán O'Brien, beidh sé ana-shásta leis sin. Corcaigh amach gearradh leis an bpoc amach arís. Suas leo i dtreo uimhir 10 ansan, Michael Brosnan, fear mór. Ag imirt amuigh ar an gcliathán, níl sé go maith é sin a chaitheamh isteach arís. Seans éigin a thabhairt do Chorcaigh liathróid a fháil thar n-ais ach ní féidir leo mar Loch Garman fós seilbh acu. Siad ag imirt go maith anois. Teacht isteach sa chluiche, diaidh ar ndiaidh. Féidir leo scór eile a dh'fháilt anseo. Sé báide a bhí á lorg ansan acu. Bhí, cheapas féinig go scaoilfeadh sé fé scór é fhéinig. Ach 0-3 le 0-2. Tús maith curtha leis an gcluiche seo ag an dhá fhoireann. Cluiche breá oscailte. Jack O'Brien anois ag féachaint chun cinn. Cad a dhéanfaidh sé leis seo? Seolfaidh sé ceann fada isteach i dtreo an líne lánthosach. Dainséarach atá acu. Tá siad imithe isteach anseo. Adam Lee, bhí pas ar siúl ansan ach ní thug sé an pas in aon chor. An bheirt acu imeacht i dtreo na liathróide anseo ach an réiteoir ag rá ní féidir é sin a dhéanamh agus déanta go maith aige Ian Reilly. Tá geansaí uimhir a dó ar a dhrom aige. Déanta go maith aige é sin a dh'fháilt thar n-ais do Loch Garman. Ryan Donoghue anois, an raghaidh sé ag gearradh leis seo? Cosantóir sa bhreis fós thiar ansan aige Corcaigh ach raghaidh sé ag gearradh. Titfidh sé seo timpeall an líne 45 ach arís Corcaigh ag buachan gach aon bhiseach sa chluiche go dtí seo. 10 neomataí ar an gclog againn. Ceann san curtha isteach i dtreo fear an chúinne. Casadh amháin sa bhfear san is gheobhaidh sé scór. Seo chugainn anois é, uimhir 15 ansan ar a dhrom aige, Jack. O'Brien ach curtha ar fóraoil ansan aige. Sin é an tarna ceann curtha amú anois aige Corcaigh sa chéad 10 neomataí. Níl aon cheann curtha amú fós aige Loch Garman. 2 scór aimsithe acu siúd agus uimhir 10 ansan Michael Brosnan ag cur stop leis an poc amach tapaidh ansan do Loch Garman agus seo chugainn anois Mark O'Brien agus buafaidh an liathróid an rás sin. Agus an ceann san chuir sé a bhróig leis an liathróid ansan n'fheadar raibh an réiteoir ag faire in aon chor air sin. Bhí an t-ádh leis. Cluiche breá oscailte anseo againn sa chéad 10 neomataí. Anois iarracht ón dtaobhlíne anseo. Cad a dhéanfaidh siad Loch Garman? Raghaidh siad fada leis. Raghaidh. Cathal Sinnott. Isteach i lár na páirce raghaidh sé. Bhfuil seilbh faighte aige? Oisín O'Connell. Tá. An fear sa lárnach anseo do Chorcaigh sa chéad 10 neomataí. Agus iarracht ar bháide anois le teacht anseo, más féidir smacht a chur ar liathróid, ní féidir. É glanta arís aige cosantóirí Loch Garman ach á rogha tugtha ansan aige tosaithe Chorcaí. Ná tabhair deis dúinn mar bhí deis ansan, bhí leathsheans acu imeacht isteach i gcomhair báide ansan agus, bhuel, bhí sé sin ró-ard a dúirt an réiteoir. Stop a chur le cúlaithe Loch Garman teacht amach leis an liathróid agus beidh deis anois aige Paddy Quigley ceann mór a chur suas na páirce anseo. Is féidir leis na tosaithe rud éigin a chruthú. Seo chugainn Paddy Quigley anois. Cén áit a gcuirfidh sé an gceann seo? Raghaidh sé isteach sa chúinne thall ar fad. An seilbh buaite istigh ansan aige fear an chúinne ansan, Darren Rossiter. Ach arís, cúlaithe Chorcaí an-láidir ar fad. Siad ag teacht amach leis an liathróid go saoráideach arís anseo. Ah, bhuel, díreach cruinn díreach ráite agam. Seán O'Brien ag oibriú an-chruaidh. An féidir leo scór a dh'fháilt agus sin a chur ar comhscór anseo? Tá cuma na maitheasa air sin. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Tá an brat bán imeacht in airde don tríú babhta tráthnóna do Loch Garman agus scór aimsithe ansan aige Loch Garman. Beidh siad ana-shásta leis sin. Ní raibh aon toradh leis sin ach obair cruaidh agus cinn. Ba é Colin Carley a fuair an ceann san. Ceann deas fachta ansan aige. Cé bhuafaidh an rás anois anseo? Imeacht i dtreo na liathróide. É fachta ansan aige Jack O'Brien. An féidir le Jack scór a dh'fháilt? Beidh spás anseo aige. An ceann seo, titfidh sé gearr istigh i mbéal an bháide ach thairis an líne deiridh. Bhí an báideoir sásta é sin a dh'fheiscint. Ach sin ar comhscór anseo i Staid Semple, FBD, 0-3 an taobh. Luas deas sa chluiche seo. An dhá fhoireann ag triailt an liathróid a chur chun cinn. Gach aon babhta go mbíonn deis acu. Deas é a dh'fheiscint. Amach i lár na páirce anois ar aghaidh an liathróid so cé a gheobhaidh seilbh? Suas leo arís. Babhta amháin eile. An liathróid ag buachtaint an rás. Fear an leathan slat anois ansan, Jack Dunne. Ach an réiteoir ag rá ní féidir é sin a dhéanamh. Agus beidh deis anois aige Loch Garman scór a dh'fháilt anso ós na pocanna saora. Is iad cruinn go maith ós na pocanna saora go dtí so sa chraobh. 3 scór ón imirt acu fós sa chluiche so. 0-3. Ceann ag teacht ó Adam O'Connell Byrne ansan. Seán O'Brien agus, bhuel, fear an chúinne ansan, Colin Carley. Tá sé siúd ag imirt timpeall an líne leath-thosach is dóigh liom. Tá muid triailt faire air anseo. Tá triúr trasna an láir aige Loch Garman is cosúil. Agus Seán O'Brien anois chun é seo a thógaint. 50 slat amach ón mbáide anso, socróidh sé síos é fhéinig. An ghaoth ag séideadh isteach ina n-aghaidh anso. Caithfidh sé socrú síos a dhéanamh. Seán O'Brien, scaoilfidh sé fé, beidh an, beidh an ceann san cruinn aige. Thairis an dtrasnán, agus Loch Garman chun cinn den chéad uair tráthnóna. Ceann san buailte amach ansan aige Adam Lee. Amach i lár na páirce leo arís. Seilbh faighte ag an fear a fuair an scór deireanach ansan, Seán O'Brien. Raghaidh siad fada, Cathal Sinnott. Bhfuil éinne thiar ansan chun an liathróid a bhuachtaint? Ah, bhí mí-ádh ag baint leis sin. Bhfuil sé glanta suas aige cosantóirí Chorcaí? Tá, Conor Noonan. Ag triailt an ceann san a ghlanadh ach bhí brú air. Ní féidir é sin a dhéanamh, a dúirt an réiteoir. Sé sin buaite arís aige Corcaigh anseo. Michael Brosnan, féachaint dainséarach nuair a chuireann sé an ceann síos. Á rith ar ais le Michael Brosnan anseo. Rudaí ag osclú suas. An féidir leis smacht a chur ar an liathróid seo? Ní déarfaidh an réiteoir faic in aon chor mar gheall air sin. Cóngarach don líne anseo Loch Garman. Caithfidh siad a bheith cúramach. Eoin Hughes ag déanamh go maith é sin a ghlanadh amach. Arís cóngarach don taobhlíne agus, bhuel, an ceann san curtha amú ansan aige Loch Garman. Babhta amháin eile anois anseo. Oisín O'Connell ag féachaint anois an féidir leis ceann tapaidh a thógaint. Bhfuil a dhóthain curtha ar an gceann san aige? Ní dóigh liom go bhfuil ach é fachta thar n-ais aige. Oisín O'Connell, bhí an t-ádh leis. Scaoilfidh sé ceann fada isteach anois anseo do Chorcaigh. An féidir leo scór éigin a dh'fháilt? Caithfear scór a dh'fháilt anois mar tá siad 0-4 agus 0-3 ar chlár an scóir agus beidh deis ana, ana, bhuel, saoráideach go maith anois anseo acu scór a dh'fháilt agus sin a chur ar comhscór anseo. Ag féachaint síos anseo. Dhá cheann ón imirt atá fachta aige Corcaigh go dtí seo. Ceann amháin ag teacht ó fear an chúinne ansan, Adam Lee, fuair sé sin an chéad scór dóibh agus uimhir 8 ansan, Oisín O'Connell, fuair sé scór ana-dheas chomh maith. Agus ceann amháin ag teacht ó Mark O'Brien ó poc saor agus gheofar ceann eile anois anseo is dócha. Scaoilfidh sé fé. Féachaint ar an gclog nach mar leathshlí leathshlí tríd an chéad leath anseo. An chéad ceathrú caite. Cluiche ana-oscailte ar fad ar fad. Mark O'Brien anois ag socrú síos anseo. An féidir leis an sprioc a aimsiú? Beidh an brat bán ag imeacht in airde, cinnte go mbeidh. Ach na sé neomataí déag caite ar an gclog againn. Ceann eile curtha thairis an dtrasnán ansan aige Mark O'Brien. Dhá scór os na pocanna saora aige Corcaigh, dhá cheann ón imirt, 0-4 acu. Aon scór, ní hea, 3 scór fachta ón imirt aige Loch Garman, ceann amháin os na pocanna saora. Arís, Corcaigh ag buachtaint na liathróide amuigh i lár na páirce. Conor Noonan, raghaidh sé fada leis. Raghaidh sé isteach i dtreo Eoin O'Shea. An féidir le Eoin smacht a chur ar an liathróid? Ní féidir. Bhuel, róthapaidh a bhí an liathróid an babhta san. Agus John Meyler thíos ansan sásta go maith is dócha 0-4 a fheiscint ar chlár an scóir tar éis an chéad cheathrú. Ar an taobh eile na páirce anseo, cím Michael Jacob ag siúl suas agus síos anseo agus, bhuel, Cuma sásta go maith air. Tá cumas sa dhá fhoireann anseo scóranna móra a chur suas. Agus sin a súil anois is dócha. An dhá fhoireann is dócha a lasadh anseo agus beidh an-chluiche anseo againn. Uimhir 7 anois anseo, Cathal Sinnott, an ceann san seolta suas na páirce ansan aige. An rás arís buaite aige fear lár na páirce Loch Garman, Jack Nolan, chun an briseadh sin a dh'fháilt. Déanta go maith aige. Corcaigh anois anseo gach aon babhta go mbíonn Poc saor acu, tá siad ag cur bróig leis an liathróid nó tá siad ag déanamh rud éigint chun stop a chur le Loch Garman ceann tapaidh a thógaint. Beidh an réiteoir ag imeacht i mbun cainte má tharlaíonn sé sin arís, bí cinnte de, Ryan Donoghue ab é a tógfaidh an ceann sa tógfaidh, seasta ar an líne 65 ar taobh eile na páirce anseo. Chímid anois an féidir leis é seo a dh'fháilt cóngarach don mbáide nó cén áit a gcuirfidh sé an liathróid seo. An báisteach ag titim go trom anois anseo i Staid Semple FBD. Seo chugainn anois Ryan Donoghue, titfidh sé seo anois is dócha, 20 slat amach ón mbáide suas leo. An féidir le Loch Garman seilbh a dh'fháilt agus scór a dh'fháilt? Corcaigh ag imeacht isteach ansan chun stop a chur leo. Cé a gheobhaidh an briseadh? É fachta aige Loch Garman anois. É fachta aige fear lár na páirce dóibh anso. Ag iompú na liathróide timpeall an 40 slat anois athá siad. É fachta aige fear an chliatháin, Oisín Moore, Oisín, 50 méadar amach ón mbáide, 45 méadar amach ón mbáide. Bhfuil a dhóthain de sin aige? Tá a dhóthain de aige. Ach ní raibh sé cruinn agus ceann curtha amú ansan aige Loch Garman an chéad babhta tráthnóna. Bhfuil ceann curtha amú acu agus anois poc amach tapaidh tógtha ansan aige Adam Lee do Chorcaigh agus, bhuel, tosaithe ansan Jack Dunne ag oibriú ana-chruaidh agus, bhuel, ag obair mar aonad ansan chun stop a chur le Corcaigh agus ana-chreidiúint dóibh. Liam Kelleher, captaen an fhoireann, suas na páirce raghaidh siad. Cé a gheobhaidh seilbh? Bhfuil sé fachta aige Corcaigh babhta amháin eile ach dúirt an réiteoir ní féidir é sin a dhéanamh, níl aon chead é sin a dhéanamh in aon chor agus beidh seilbh aige Loch Garman anois anso. Agus, bhuel, is féidir, tabharfaidh sé deis anois do Ryan Donoghue ceann eile a scaoileadh isteach anso. Ceann a thitfidh, is dócha, timpeall 20 slat amach ón mbáide. Ceann san seolta isteach sa chúinne anois aige. Seán O'Brien an sprioc ab é? Sea. Arís, cosantóirí Chorcaí ag buachtaint air sin. Trasna a raghaidh siad. Déanta go maith ansan aige Oisín Moore. Liathróid sin a dh'fháilt agus é a chur isteach ina láimh aige. Seo chugainn iarracht eile ó uimhir 13 ansan Conor Carley ach déanta go maith stop a chur leis. An-bhlocáil déanta ansan aige Corcaigh. Jack Dunne cóngarach don dtaobhlíne. Ach an réiteoir a rá agus an maor líne a rá. An liathróid Chorcaí a bheidh anseo againn. An-chleasaíocht ansan aige Cian Dennis O'Connor. Ach bhuel, an liathróid tugtha uaidh ansan aige. Tá sé díomách mar gheall air sin mar tá liathróid aige Cathal Sinnott. Beidh iarracht imeacht isteach ar an bháide anois anseo is dócha go mbeidh. Féidir leo scór a dh'fháilt. Carley, cóngarach don dtaobhlíne. Ceann eile curtha chun cinn aige Loch Garman. Glanta suas ansan aige Liam Kelleher. Cad a dhéanfaidh Liam? Raghaidh sé gearr anseo i dtreo Luke Murphy ab é. Ceann san glanta suas na páirce aige Corcaigh babhta amháin eile. Triúr thiar ansan aige Corcaigh, triúr thiar ansan aige Loch Garman. Níl éinne sa bhreis thiar aige Loch Garman anois. Caithfidh siad a bheith cúramach. Cathal Sinnott ag cur an liathróid seo chun cinn anois. Loch Garman ag féachaint go maith anois. Más féidir leo smacht a chur ar an liathróid chun tosaigh, bheadh leo. Istigh sa chúinne atá siad anois. Adam O'Connell Byrne ab é, cóngarach ansan do uimhir a 3 ansan, Donagh Fleming. Cóngarach arís do Conor Fanning, istigh ansan chomh maith ina measc. Triail an liathróid a dh'fháilt thar n-ais. Déanta go maith aige Fleming. An liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais anso do Chorcaigh agus beidh, is féidir leo anois é seo a ghlanadh. John Murphy a tógfaidh an poc saor seo agus 0-4 an taobh anso. 20 neomataí caite ar an gclog againn. John Murphy an ceann san seolta chun cinn aige. Titfidh sé seo timpeall an líne 45. Oisín Moore, an-chuid liathróid amach trí Oisín anso sa chéad leath. Caithfidh Oisín a bheith cúramach anois anso. Ach bhuel, beirt fhear ansan sa bhreis aige Corcaigh. Níl faic le déanamh acu ach an láimh a chur in airde. Conor Noonan ansan, déanta go maith aige. Ceann san seolta arís anso. Seo chugainn Cathal Sinnott, Cathal Sinnott, raghaidh sé fada leis seo. Titfidh sé seo istigh. Cé a gheobhaidh seilbh? Bhfuil sé sin fachta ag an fear dainséarach, Seán O'Brien, Seán O'Brien, pas láimhe isteach ansan i dtreo Adam O'Connell Byrne, Adam O'Connell Byrne, ach stop curtha leis sin aige ach é críochnaithe isteach sa chúl agus mí-ádh ceart, mí-ádh ceart ag baint leis an báide san. Ach bhuel, comhairíonn gach aon báide, is cuma cén slí go bhfaigheann tú iad. 1-4 anois aige Loch Garman, bhí mí-ádh ag baint leis sin do Adam Lee istigh sa chúl. Chuir sé stop leis an liathróid. Isteach sa chúinne chuaigh an liathróid agus cúl fachta aige, uimhir a 12 ab é ansan. Adam O'Connell Byrne. Cúl fachta anois ansan aige agus Loch Garman anois chun cinn. Anois Corcaigh anois a bheith cúramach anso mar má fhaigheann siad ceann eile. Jack Dunne ansan, triail an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach dúirt an réiteoir ní raibh aon chead é sin a dhéanamh. Thíos ansin anois ní chím, a bhíos ag éisteacht ansan le Michael Jacob. Ní róshásta go raibh sé leis an cinneadh san ag an réiteoir. Agus Mark O'Brien anois, bhuel, an réiteoir ag rá caithfidh tú imeacht siar píosa beag eile. Agus 1-4 anois le 0-4, an scór seo ag teastáil ó Chorcaigh ó na pocanna saora. Fuair sé an ceann deireanach dóibh. Bhí 16 neomataí caite ar an gclog nuair a bhfuair sé an ceann deireanach. An féidir leis scór eile anois a dh'fháilt anso? Beidh a dhóthain ar an gceann san aige. Bhfuil cuma na maitheasa air sin? Tá ceann eile curtha thairis an dtrasnán ag an t-ógánach anso, Mark O'Brien. Déanta go maith aige é sin a dh'fháilt agus é i bhfad i bhfad amach na páirce anso. 2 neomataí is 20 caite. Poc amach mór millteach caite amach ansan aige Paddy Quigley. É sin buailte aige Conor Carley. Conor Carley anois imeacht ar an ionsaí. Cuma láidir anois ar tosaithe Loch Garman. Suas na páirce leo. Kevin O'Mahony. Cad a dhéanfaidh Kevin? An féidir leis smacht a chur ar liathróid? Arís seo chugainn an fear dainséarach, Seán O'Brien. Cad a dhéanfaidh Seán? Tá lámh in airde ag an réiteoir. Beidh deis eile aige Loch Garman agus na tosaithe an-láidir ar fad ar fad aige Loch Garman i mbliana. Beirt acu san ag oibriú an-chruaidh ar fad istigh ansan. Uimhir 13 Conor Carley agus uimhir 14 Seán O'Brien, an bheirt acu an-láidir ar fad ar fad agus an-dheacair stop a chur leo. Ach Adam O'Connell Byrne, sin é an fear a fuair an bháide. An mbeidh sé sin cinniúnach agus sinn ag druidim i dtreo deireadh an chéad leath anseo? 0-5 le 1-4. Beidh scór eile anois is dócha arís ag Loch Garman agus, bhuel, cuma ana-shásta thíos ansan ar Michael Jacob agus an lucht bainistíochta atá thíos ansan acu i mbliana. Tá siad ana-shásta, tá rudaí ag imeacht go maith dóibh. Seán O'Brien anois ag socrú síos chun an ceann seo a thógaint. Dhá scór fachta aige go dtí seo sa chluiche, ceann ón imirt, ceann ós na pocanna saora. Agus, bhuel, is féidir é a scríobh síos go bhfuil trí cinn fachta aige. Trí neomataí fichead caite anseo sa chéad leath. Beidh poc amach anois ag teacht anseo ó Adam Lee. Tá sé fada leis seo. Amach i dtreo lár na páirce, titfidh an liathróid. Cé a gheobhaidh seilbh? Fear amháin sínte ansan, caithfidh an réiteoir cóir leighis anois a thabhairt amach ar an bpáirc anso. Bhí sé sin dainséarach. Ní raibh an mbeirt acu ag féachaint ar a chéile in aon chor. Bhuel, tarlaíonn sé sin. An cinneadh ceart déanta ag an réiteoir ansan stop a chur leis an gcluiche. Michael Brosnan is ea fear a bhád sínte ar an dtalamh. Gortú rud éigin timpeall an glúin ab é. Ní chím cé thá sínte aige Loch Garman go fóillín. Ach thíos ansan, bhuel, tá sé fós caint thíos ansan leis an bhfear líne ansan, Michael Jacob, bhí sé ag ceistiú cinneadh éigint. John Myler thíos ansan ag caint le lucht bainistíochta Chorcaí thíos ansan. Caipíní dearga ar gach éinne thíos ansan ach fear amháin. Sin an bainisteoir nach bhfuil caipín air thíos ansan, John Myler. Ach fear amháin éirithe ina sheasamh ansan ná Michael Brosnan. Gach éinne éirithe ina sheasamh thall ar taobh eile na páirce seo, caithfidh an réiteoir an liathróid isteach agus, bhuel, beidh linn arís. 5 neomataí fichid caite anso sa chéad leath againn. Réiteoir chun an liathróid a chaitheamh isteach. An 2 uimhir 8 taobh lena chéile ansan, Oisín O'Connell agus Jack Nolan. Seilbh fós aige Loch Garman anso, iad dainséarach. Nuair a théann siad chun cinn, an láidreacht atá chun cinn acu. Ana-dheacair ar fad stop a chur leo. Seo chugainn fear amháin a bhfuil ana-láidir ar fad, Seán O'Brien, an féidir leis scór eile a dh'fháilt agus thairis an dtrasnán tá ceann eile fachta aige agus ana-shásta atá lucht leanta Loch Garman leis sin. Féach ar an scór anois. 1, 6 le 0, 5. Iad ana-shásta ar fad thíos ansan. Ceann eile fachta acu. Agus bhí ana-thábhachtach ar fad na scóranna sin a dh'fháilt agus, bhuel, cuimhnigh age baile go bhfuil an ghaoth anso aige Corcaigh anso sa chéad leath. Amuigh i lár na páirce atá Corcaigh arís anso. Síos isteach ansan i dtreo an líne lántosach arís. An féidir leo an liathróid a bhuachtaint istigh ansan? Adam Lee ag oibriú ana-chruaidh. An féidir le Adam an liathróid sin a dh'fháilt? Bhí Eoin O'Shea taobh istigh aige. Na cosantóirí ag déanamh go maith thiar ansan. Ian Reilly. Agus cad iarraidh an maor líne a rá, bhuel, an maor cúil a rá go bhfuil, beidh buille 65 againn. An liathróid sin imithe thairis an líne istigh agus beidh deis aige Corcaigh scór a dh'fháilt thar n-ais agus sinn ag druidim anso le nach mór, bhuel, is dócha go gcuirfidh an réiteoir nóimeat nó dhó leis. Beidh 5 neomataí eile imeartha anso againn sa chéad leath. 1, 6 le 0, 5. Mark O'Brien anois chun é seo a thógaint. Ag iarracht agus buille mór millteach ón áit chun scór a dh'fháilt. Mark O'Brien ag socrú síos anois. Seasta cruinn díreach ar an líne 65, cóngarach don dtaobh líne, scaoilfidh sé fé, thit sé ar an dtalamh, bhfuil a dhóthaint air sin aige, bhfuil cuma na maitheasa air sin, ní dóigh liom go bhfuil, an ceann san curtha ar strae ansan aige. Sin an tríú ceann curtha amú anois aige Corcaigh anso sa chéad leath. Tá iarracht amháin curtha amú aige Loch Garman go dtí so. Agus seo chugainn anois Paddy Quigley istigh sa chúl do Loch Garman, cad a dhéanfaidh sé? Raghaidh sé fada leis. Suas leo amuigh i lár na páirce babhta amháin eile. Taobh thíos den liathróid ansan Oisín O'Connell ach é fachta arís aige Loch Garman agus, bhuel, ní raibh aon riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir ansan. Agus, bhuel, cím fear amháin anois ag teacht amach chun é seo a thógaint, sin Seán O'Brien. Tá sé ag teacht amach chun an poc saor seo a thógaint. Michael Jacob thíos ansan, bainisteoir Loch Garman i mbliana, cuma sásta air. Bhuel, nuair a chuimhníonn tú go bhfuil siad ag imirt isteach sa ghaoth agus an bháisteach anseo sa chéad leath, tá siad ag déanamh an-mhaith ar fad ar fad. Seán O'Brien anois, ar an líne 65 nach mór. Scaoilfidh sé fé, an mbeidh sé cruinn, cífimid anois. Beirt fágtha istigh ar imeall na cearnóige ag Loch Garman. Beirt sa bhreis thiar ansan aige Corcaigh is iad ag súil go dtitfidh sé seo gearr is dócha chun glanadh a chur leis an liathróid. Seán O'Brien anois ag scaoileadh fé. An bhfuil sé fada a dhóthaint? Cífimid anois. Tá an báireoir ag féachaint in airde agus an ceann san imithe thairis an dtrasnán arís. Tá an fear so cruinn. Tá an fear so cruinn ós na pocanna saora. Trí scór as a chéile anois fachta aige Seán O'Brien. 7 neomataí fichead anois caite sa chéad leath. Ceann san buailte amach aige Adam Lee arís. Seilbh fachta ansan aige Conor Fanning. Conor ag féachaint chun cinn, cén rogha a bheidh aige? Raghaidh sé isteach i dtreo lár na páirce, fear láidir amuigh ansan, Conor Carley. Fuair sé scór ana-dheas tamaillín beag ó shin. An féidir leo scór eile a dh'fháilt? Seo chugainn Sinnott. Raghaidh sé ag gearradh. Céard a thitfidh amach anso? Bhfuil sé sin glanta aige Conor Noonan? Níl. Seilbh fós thíos ansan i measc tosaithe Loch Garman. Iad dainséarach nuair a fhaigheann siad seilbh. Bhfuil sé glanta aige Corcaigh go fóill? Níl. Fós thíos ansan, Conor Noonan, trasna raghaidh siad, caithfidh siad glanadh anois a chur leis an liathróid so, Cian Denis O'Connor, raghaidh siad fada leis, suas na páirce arís, caithfear seilbh a bhuachtaint anso, suas leis an fear mór, Michael Brosnan, ach arís, Conor Carley ag buachtaint an liathróid san, amuigh i lár na páirce, Loch Garman ag féachaint dainséarach, an féidir leo scór a dh'fháilt, ós na taobh na láimhe clé anso, bhfuil a dhóthaint ar sin aige, ah, féach ar sin, sin é an scór is fearr go dtí so sa chluiche, fachta aige Loch Garman, ach teacht ón taobh líne ansan nach mór, déanta, curtha thairis an dtrasnán ansan aige Conor Carley. Níl sé go hiontach ar fad é sin a dh'aimsiú. Agus féach ar chlár na scór anois. Tá Corcaigh ag imeacht siar, siar, siar ar chlár na scór. Bhuel, 0-8 le, ní hea, 0-5 le 1-8, gabh mo leathscéal, ach fear amháin sínte ansan, bhíos ag faire ar an fear sínte ansan, sin an fear a fuair an scór deireanach ansan. B'é Carley atá sínte ar an dtalamh. Sea, cóir leighis anois ag teacht amach ar an ghort anso chun féachaint bhfuil sé ceart go leor. Ach ar Richie Eden Liston seo Seán O'Brien ag imirt ar istigh ar imeall na cearnóige ag Loch Garman. Féachann siad liosta na scóranna atá fachta aige siúd. Tá sé siúd timpeall na páirce fad. Ach aon ceann fachta aige nach mór. 13 Carley ansin fuair sé an scór deireanach do. Loch Garman, 2 scór fachta aige siúd, neomat amháin, am cúitimh gortaithe a deirtear linn anseo i Staid Semple FBD ach seilbh aige Corcaigh anois amuigh i lár na páirce. Caithfidh siad scór a dh'fháilt anois anseo. Thosnaíodar an-mhaith sa chluiche ach iad titithe chun deiridh anois le 5 nó 10 neomataí anuas agus 1-8 le 0-5. Bhuel, ní féidir é sin a dhéanamh ar chlár na scór má theastaíonn uait an cluiche sin a bhuachtaint. Eoin O'Shea anois, láidreacht á thaispeáint aige Eoin O'Shea. Bhfuil sé cruinn? An ceann san ag imeacht thairis an dtrasnán, an bhfuil? Buille buailte ansan. Cad déarfaidh an réiteoir? Siar ar aghaidh sé. Siar ar aghaidh sé. Imeacht ag caint anseo. Agus, bhuel, cífimid cad déarfaidh sé anois. Sé seo. Beidh poc saor anseo arís aige. Fear an 40 slat, Mark O'Brien. 3 scór fachta aige O'Brien go dtí seo sa chluiche, 3 cinn sin ag teacht ós na pocanna saora. 2 cheann fachta ón imirt aige Corcaigh, ceann amháin ag teacht ó fear lár na páirce, Oisín O'Connell, ceann eile ag teacht ó Adam Leash. Fuair sé siúd an chéad scór don chluiche do Chorcaigh tar éis neomat go leith. Ach anois seans aige Mark O'Brien scór a dh'fháilt. 1, 8, Rachaidh sé trasna anseo. Cúlaithe Loch Garman titithe ina chodladh thairis an dtrasnán ansan do Chorcaigh aige Michael Brosnan. Agus, bhuel, nóimeat amháin le cur leis an gcluiche anseo sa chéad leath, a dúirt an réiteoir agus sin nach mar caite anseo aige. Suas leo arís amuigh i lár na páirce, cé a gheobhaidh seilbh? Conor Carley amach suas chun é sin a dh'fháilt. Cé a gheobhaidh seilbh anois? An ceann san curtha isteach i dtreo na tosaithe anseo. Tosaithe Chorcaí anois i dtrioblóid anseo le cúpla nóimeat anuas. Cian Denis O'Connor, é fachta anois aige Seán O'Brien. Seán O'Brien gan aon iarracht in aon chor. An ceann san gearrtha síos aige ar a chamán agus thairis an dtrasnán arís. An fear seo á déanamh a dainséar agus an damáiste ar fad. Tá ceann eile fachta aige agus féach ar na scóranna, 1-9 le 0-6. Siad Corcaigh anois atá chun deiridh anseo ar chlár na scór agus leis sin an feadóg leath-am séidte ag an réiteoir anseo amuigh ar an bpáirc. Agus féach ar chlár na scór. Bhuel, deirtear i gcónaí má bhíonn an ghaoth agat caithfidh tú na scóranna a aimsiú. Ach bhuel, sin scéal eile a bhí anseo againn sa chéad leath. Siad Loch Garman a bhí ag imirt isteach sa ghaoth. 1-9 le 0-6 an scór anseo ag leath-am. Fear amháin atá ag seasamh amach sa chéad leath, Seán O'Brien do Loch Garman. Ar taobh eile na páirce, caithfear creidiúint is dócha a thabhairt do Oisín O'Connell agus Mark O'Brien. Tá an bheirt acu san ag oibriú an-chruaidh do Chorcaigh ach tá níos mó ag teastáil ó John Meyler thíos ansan ar an dtaobhlíne chun teacht ar ais sa chluiche seo. Loch Garman an féachaint an-láidir ar fad agus cuma na maitheasa orthu sa chluiche seo. Ní fada uainn an tarna leath anseo i Staid Semple FBD. Fanaigí linn age baile. Arís anseo Adam Lee á rith an ráis le Adam anseo. Bhfuil an chéad scór le fiscint? Ó, iarracht Adam Lee. Tá an brat bán imithe in airde. Bhuel, neomat agus casadh beag a dhéanamh. É fachta ansan aige Oisín O'Connell amuigh i lár na páirce. Tá sé siúd ag imirt tráthnóna ach is cuma san mar tá scór fachta aige. Seán O'Brien cóngarach don dtaobhlíne. Tá luas agus neart sa bhfear seo. Raghaidh sé seo thairis an dtrasnán. Tá cuma na maitheasa air sin, an bhfuil? Beidh an brat bán ag imeacht in airde. An-cheann ar fad. Bhuel, díreach cruinn díreach ráite agam. Seán O'Brien ag oibriú an-chruaidh. An féidir leo scór a dh'fháilt agus sin a chur ar comhscór anseo? Tá cuma na maitheasa air sin. Bhfuil sé sin ag imeacht thairis an dtrasnán? Tá an brat bán. O'Brien, Seán O'Brien, pas láimhe isteach ansan i dtreo Adam O'Connell Byrne. Adam O'Connell Byrne. Tá stop curtha leis sin aige ach é críochnaithe isteach sa chúl agus mí-ádh ceart. Mí-ádh acu. An-dheacair ar fad stop a chur leo. Seo chugainn fear amháin a bhfuil an-láidir ar fad, Seán O'Brien, an féidir leis scór eile a dh'fháilt agus thairis an dtrasnán. Tá ceann eile fachta aige agus i lár na páirce. Loch Garman ag féachaint dainséarach, an féidir leo scór a dh'fháilt ós na taobh láimhe clé anseo? Bhfuil a dhóthain air sin aige? Ah, féach air sin! Sin é an scór is fearr go dtí seo. Scór a dh'fháilt. 1, 8, Rachaidh sé trasna anseo. Cúlaithe Loch Garman titithe ina chodladh thairis an dtrasnán ansan do Chorcaigh aige Michael Brosnan. Fáilte thar n-ais anseo go Staid Semple FBD agus an dhá fhoireann amuigh ar an bpáirc anois tar éis an briseadh leath ama ansin agus an báisteach ag titim go trom anseo amuigh ar an bpáirc arís anseo sa darna leath agus an réiteoir Niall Malone anois anois ní cóngarach anois chun an liathróid seo a chaitheamh isteach don darna leath agus bhuel tús mór le cur sa darna leath anseo ag Corcaigh mar tá siad chun deiridh anseo ar chlár na scór 1-9 le 0-6 agus ní fada uainn anois an caitheamh isteach ón réiteoir anseo. An báisteach fós ag titim anseo i Staid Semple, na coinníollacha ana dheacair dos na himreoirí amuigh ansan. An chéad leath againn anseo i Staid Semple, cluiche deá oscailte ar fad ar fad agus an ceann san seolta isteach sa chúinne cruinn díreach imeacht ar an ionsaí. Seo chugainn Carley anois. Tá an fear seo dainséarach an scaoilfidh sé fé bháide anseo. An ceann san seolta isteach ansan aige ach thairis an líne deiridh agus, bhuel, blocáil déanta ansan aige uimhir 4 ansan, Liam Kelleher ansan ar Colin Carley. Ach, bhuel, déanta go maith ansan stop a chur leis. Agus, bhuel, Carley anois ag imeacht isteach chun an liathróid sin a phiocadh suas. B'é, ní hea, sé an camán a bhí istigh imithe isteach ansan air. Ach, bhuel, Adam Lee anois, tógfaidh sé an poc amach anso. Agus, bhuel, bhí dainséar ag baint leis sin mar bhí nach mór cúl ansan aige Colin Carley. Fuair sé cúpla scór ana-dheas sa chéad leath. É breá ábalta na scóranna a aimsiú. Ansan seolta amach aige Lee. Titfidh sé seo amuigh i lár na páirce. Oisín O'Connell an sprioc ach, bhuel, seilbh fós aige Loch Garman anois anseo is iad ag imeacht chun cinn anseo. Sractha ansan bhí Oisín Moore, bhuel, cuireadh na lámha timpeall air. Ní féidir é sin a dhéanamh agus beidh deis eile anois aige Loch Garman scór a dh'fháilt anseo. Seán O'Brien a bhí an-chruinn sa chéad leath leis na pocanna saora. Scaoilfidh sé fé ceann eile anois anseo agus, bhuel, beidh mise ag féachaint air anois nach mór 1-10 le 0-6 má fhaigheann sé an ceann seo. Agus beidh John Meyler anois is dócha ag féachaint timpeall air chun cúpla duine a chaitheamh isteach chun Cúrsaí a dh'athrú thíos ansan ar an líne. An cluiche seo ag imeacht uathu, píosa beag. Cóir na gaoithe anois aige Loch Garman anso sa darna leath. An báisteach ag titim chomh maith. Seo chugainn O'Brien anois, ceann íseal curtha isteach ansan aige agus ceann cruinn go maith, go maith thairis an dtrasnán. Nóiméad go leith caite sa chéad leath, an chéad scór den tarna leath aimsithe ansan aige. Uimhir 14, Loch Garman, Seán O'Brien, an ceann san tógtha amach as a spéir ansan aige, Colin Carley. Arís O'Brien agus Carley, an bheirt acu san ag oibriú an-chruaidh do Loch Garman tráthnóna. Chaithfeá bheith tógtha leo san, tá siad ag imirt an-mhaith ar fad ar fad. Trasna na páirce raghaidh siad dtí fear an daichead slat, Jack Dunne. Jack Dunne ana-thapaidh ar fad, captaen an fhoireann i mbliana. Jack Dunne ag gabháilt isteach anso, 30 slat amach ón mbáide. Titfidh sé seo istigh ach an ceann san imithe thairis an líne ansan agus mí-ádh ag baint leis sin. Ach beidh deis aige Adam Lee anois an ceann seo a thógaint tapaidh, an méid san déanta aige. Amach i dtreo Cian Denis O'Connor. Cad a dhéanfaidh O'Connor leis seo? Raghaidh sé suas fada i dtreo an daichead slat. Cé a gheobhaidh seilbh arís? Cosantóirí Loch Garman ana-láidir sa chéad leath. An féidir le Mark O'Brien seilbh a dh'fháilt? Cé atá ag cabhrú leis? Níl éinne thiar ansan ag cabhrú leis ach an ceann san curtha thairis an líne ansan. Cóngarach do lucht bainistíochta Loch Garman thíos ansan ach seilbh aige Mark O'Brien anois. Caithfear rud éigin a dh'fháilt anso más féidir leis in aon chor. Ceann san, bhuel, bhí sé róghearr is dócha don sprioc ansan. Jack Nolan ar an liathróid anois anso do Loch Garman. Ceann san curtha chun cinn aige Conor Fanning. Cé a gheobhaidh seilbh anso? Na cosantóirí ag titim siar do Chorcaigh. Beidh sé ródhéanach mar tá uimhir 15 Rossiter ag imeacht isteach anso. Tá sé 40 slat amach ón mbáide. Cé a gheobhaidh seilbh arís anso? Tite ar an dtalamh. É fachta aige Corcaigh anso. Caithfear a bheith cúramach anois anso Loch Garman. Corcaigh ag imeacht ar an ionsaí. Beirt fágtha istigh acu. Bhfuil uimhir 15 ansan Jack O'Brien chun seilbh a dh'fháilt anso? Níl sé fachta aige Jack in aon chor. Cosantóirí Loch Garman an-láidir sa chéad leath. Bhfuil na línte glanta acu? Jack Nolan. Ag féachaint go maith anois anso Loch Garman. Uimhir 13 ansan Conor Carley. Raghaidh sé isteach sa lár. An-imreoir is ea é seo. Uimhir 7 Cathal Sinnott. Scaoil sé fé cúpla scór sa chéad leath. Ní raibh aige. Seán O'Brien istigh ansan. Ar imeall na cearnóige do Loch Garman, fear dainséarach go maith go maith. Darren Rossiter, imeacht i dtreo na liathróide arís. An féidir leo an ceann seo a dh'ardú? Na cosantóirí ag triailt é sin a phiocadh. Conor Noonan, an bheart déanta aige Conor ar sin. Agus arís Corcaigh ag briseadh amach anois anso. Smacht curtha ar an liathróid aige Oisín O'Connell an bhfuil an ceann sin titithe arís amach i dtreo lár na páirce. Uimhir 5 ansan, Oisín Moore ag déanamh go maith. Tá slap fachta aige Oisín, é sínte ar an dtalamh ansan. Conor Carley amuigh i lár na páirce. 1-10 le 0-6 an scór anso i Staid Semple FBD i nDurlas Éile. An pháirc ag féachaint go hiontach ar fad. An báisteach fós ag titim ach níl sé sin ag cur isteach ar an bpáirc. Tá an pháirc ag féachaint go hiontach acu. Arís, seilbh aige Corcaigh anois. Beirt fágtha istigh sa líne lánthosach acu. Seo chugainn anois iad. Seolta isteach i dtreo an líne lántosach ach glanta arís aige Ian Reilly. An líne sin thiar ansan, Ian Reilly, Eoin Hughes agus Ben Harper, an bheirt siad ag oibriú an-chruaidh ar fad ar fad do Loch Garman. Uimhir 10, Conor Fanning, ag féachaint suas na páirce, triúr fágtha istigh aige Loch Garman arís, sínte ar an dtalamh agus beidh poc saor anso ón áit a stop an liathróid ach, bhuel, bhí sé sin déanach go maith ansan aige Corcaigh stop a chur leis san le Conor Fanning. Agus níl faic le déanamh anois aige Seán O'Brien ach seasamh ar an líne 45 agus ceann eile a chur thairis an dtrasnán agus táim ag féachaint síos ar an mbinse anseo, tá beidh uimhir a 23, Jamie Kennedy, ag teacht isteach anois i gceann soicind amháin nuair a tabharfaidh an réiteoir cead do. Cífimid anois cé a bhfuil ag teacht amach anseo. Tá an réiteoir thíos ansan ar an líne, glaofaimid an réiteoir ar an líne thíos ansan air mar tá sé ag imeacht timpeall thíos ansan ag cur smacht ar gach éinne thíos ar an líne tráthnóna. Agus cífimid anois cé a bhfuil ag teacht amach as an imirt anseo. Agus isteach le uimhir a 23 ansan Jamie Kennedy. Ní chím cé a bhfuil ag teacht amach anois anseo. B'é fear a bhíonn ag imirt istigh sa chúinne dóibh. B'é Darren Rossiter atá á thógaint amach acu. Sea, uimhir a 15 ansan Darren Rossiter á thógaint amach aige Loch Garman agus Michael Jacob agus beidh sé Jamie Kennedy atá ag teacht isteach agus, bhuel, seo chugainn anois an fear dainséarach, 40 slat amach ón mbáide nach mór, bhuel, is dócha 35 slat anois nuair a bhuailfidh sé an ceann seo, Seán O'Brien ag cromadh síos, scaoilfidh sé fén sprioc anseo, íseal go maith ach thairis an dtrasnán, tá an tarna ceann fachta aige ós na pocanna saora sa darna leath, gan aon scór fós aige Corcaigh agus 5 neomataí go leith caite sa darna leath againn. Caithfidh anois Corcaigh dúiseacht anseo mar tá siad ag titim chun deiridh ar chlár an scóir. 1, 11 le 0, 6. Tá na scóranna anois ag imeacht in airde ag Loch Garman. Caithfidh Corcaigh a bheith díomách anois anseo ach caithfear rud éigin a thaispeáint sa darna leath. Arís, uimhir 13, Conor Carley, raghaidh sé ag stiúradh na himeartha arís babhta amháin eile. Buafaidh an liathróid an rása agus thairis an dtaobhlíne ar taobh eile na páirce anseo. Ní raibh an sprioc aimsithe ansan aige. Agus bhuel, lucht leanta Chorcaí a raibh. A chuid imreoirí a ghríosadh anseo agus rud éigin a dhéanamh sa darna leath mar níl mórán á thaispeáint acu sa chéad leath. 0, 6, sin uile go fóillín ar chlár an scóir acu. Ceann san glanta aige Cian Denis O'Connor amuigh i lár na páirce arís. Seo chugainn Oisín O'Connell. Fear dainséarach go maith. Sé uimhir 19 ansan atá ar a dhroim ansan. Dean Cosgrave atá amuigh i lár na páirce anois acu. Seo chugainn anois Corcaigh ag imeacht ar an ionsaí. Adam Lee, casadh maith déanta ansan aige ach a dhóthain stop a chur ar an liathróid ansan aige Cathal Sinnott. Ach praiseach mór millteach déanta aige san ar an ngluaiseacht san aige Corcaigh. Bhí deis acu scór a dh'fháilt amach as san. Ach, bhuel, creidiúint a thabhairt do Cathal Sinnott, chuir sé stop leo. Triúr fágtha istigh aige Loch Garman anois. Tá rith an ráis leo anso más féidir leo smacht a chur ar an liathróid. Seán O'Brien, sleap fachta ansan aige Seán O'Brien. Ach é fachta anois aige Jack Dunne, captaen an fhoireann, amach i dtreo an líne 40 slat anso, an ceann san curtha isteach ansan i dtreo uimhir 13 Carley, sin é an fear dainséarach nuair a fhaigheann sé seilbh arís, cuma dainséarach ar seo, fear an bháide sa chéad leath, Adam O'Connell Byrne, tá ceann eile fachta aige, tá Loch Garman ag féachaint go maith anso i Staid Semple tráthnóna, 0, 6 aige Corcaigh anois is 1, 12 curtha in airde ansan aige Loch Garman. Ceann deas fachta ansan ón imirt acu. 7 neomataí caite sa darna leath anseo againn. Loch Garman ag tógaint é sin tapaidh. Ryan Donoghue anois. Ryan ag féachaint chun cinn. Arís triúr fágtha istigh. Níl éinne sa bhreis thiar ansan aige Corcaigh anois. Bhuel, Tá siad, tá siad cróga is dócha an teaictic sin a chur in úsáid sa chluiche seo mar tá tosaithe Loch Garman ana-láidir ar fad ar fad. Tá mo phaide thíos ar an líne anois anseo. Tá cruinniú mór thíos ansan aige John Meyler agus lucht bainistíochta Chorcaí. Cruinniú mór. Caithfidh caithfear duine éigin a thabhairt isteach anois is dócha. Cím uimhir 19 amuigh ar an bpáirc ansin Dean Cosgrave. N'fheadar cé tháinig amach, ní cuirfear suas an rud. In aon chor ag leath-am thíos ansan, an clár thíos ansan suas in aon chor ag leath-am dúinn chun é sin a rá, ní dúradh faic linn thuas anso. Ach seilbh aige, uimhir 15 ansan, b'é Jack O'Brien. 45 méadar amach ón mbáide anois, scór ag teastáil ó Chorcaigh anso. Fear an 40 slat, Mark O'Brien. Mark O'Brien ag scaoileadh fé, bhfuil a dhóthain de sin aige? Tá sé sin curtha thar an dtrasnán aige. Hocht neomataí isteach sa darna leath agus an chéad scór den tarna leath fachta ag do Chorcaigh ag fear an 40 slat ansan, Mark O'Brien. Bhí sé sin ag teastáil uathu, tá sé seo ag teastáil go géar uathu, na scóranna ag teastáil ó Chorcaigh mar níl rudaí ag féachaint go maith dóibh in aon chor. 1, 12 le 0, 7. Cé a gheobhaidh seilbh arís anseo? Uimhir 18 amuigh ansan do Chorcaigh arís, Colm Guard amuigh ansan. Agus arís an tseilbh aige Loch Garman, iad ag féachaint compordach nuair a théann siad chun cinn. Fear an chúinne arís anseo. Cé a gheobhaidh seilbh? Uimhir 23, Jamie Kennedy, Jamie Kennedy ag gabháil isteach anseo, cuma dainséarach anois anseo do Chorcaigh. Ah, an chor chamán déanta ansan ag cosantóirí Chorcaí ansan. B'é thiar ansan Cian Denis O'Connor ag oibriú an-chruaidh chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais ach déanta go hiontach ansan aige stop a chur ansan le Jamie Kennedy. Ní raibh faic istigh ina cheann aige Jamie Kennedy ach báide a dh'fháilt. Ach bhuel, creidiúint ansan. Do Cian Denis O'Connor, chuir sé stop leis ach thíos ar an dtaobhlíne anseo, cím uimhir a 21 ansan, Leo Hennessy ag téamh suas do Chorcaigh. Scaoilfear isteach ar an ngort anois é i gceann cúpla neomat. Seilbh fós aige Loch Garman anois anseo. Duine amháin sa bhreis thiar ansan aige Chorcaigh ansan ach buaite ansan ar Seán O'Brien ansan aige Conor Noonan. Conor cóngarach don dtaobhlíne. Kevin Beechinor anois. Kevin, Raghaidh sé fada leis seo, trasna na páirce raghaidh sé. Cé a bhuafaidh an rás? Buafaidh an liathróid an rás? Ní dhéanfaidh. Bhfuil sé sin smachta ansan aige fear an Chúin, Jack O'Brien. Jack O'Brien dúisithe anois sa darna leath. Bhí sé ciúin sa chéad leath. An lán cúlaí cóngarach taobh leis ansan, Eoin Hughes. Raghaidh sé isteach sa lár arís. Dean Cosgrave anois le súnc sa drom ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh anois. Anois a scaoilfear amach ar an bpáirc anois Leo Hennessy anso agus uimhir 12 athá á thógaint amach aige Corcaigh ansan. Leo Hennessy ag teacht isteach. Agus Luke Murphy á thógaint amach ag Corcaigh ansan. Táim ag féachaint timpeall ar uimhreacha Chorcaí anso sa darna leath. Ní chím uimhir 14 in aon chor, Eoin O'Shea. B'fhéidir go mbeadh sé sin tógtha amach acu. Ní chuireadar suas an clár in aon chor dúinn anso. Táimid thuas sna flaithis anso ar fad ar fad. Ansin tite istigh ansan, caithfear a bheith cúramach thiar ansan, cosantóirí Chorcaí, má fhaigheann Loch Garman báide eile bheifeá ag cuimhneamh go mbeadh deireadh leis an gcluiche seo. Déanta go maith ansan acu é seo a dh'fháilt amach. Adam Lee anois ag taispeáint dos cosantóirí. Kevin Beechinor anois, fear Éire Óg, raibh sé fada leis. Titfidh sé seo amuigh i lár na páirce, cé a gheobhaidh seilbh? Caithfear an liathróid a dh'ardú anois chun dul chun cinn. Bhfuil sé sin fachta ag an t-ionadaí a tháinig isteach soicind amháin againn, Leo Hennessy. Tá déanta go maith aige Leo an ceann sin a chur arís i bhfearas anso. Arís seilbh fós aige John Murphy. Fear Chorcaí anois amuigh i lár na páirce, 65 méadar amach ón mbáide. An scaoilfidh siad féig? Bhfuil a dhóthain de sin aici? Tá sé sin ag féachaint go maith anois ag uimhir 11 ansan, Mark O'Brien. Tá siad ag dúiseacht anois píosa beag anso, Corcaigh, 2 scór as a chéile acu. 1-12 anois le 0-8. 11 neomataí cruinn díreach caite anso againn, ná, bhuel, 11 neomataí caite sa darna leath. An poc amach á thógaint anois aige Paddy Quigley. Amach i dtreo lár na páirce a raghaidh sé. Cé a gheobhaidh an liathróid a dh'ardú anois? Cé is féidir leo an tseilbh a dh'fháilt agus an ceann san a chur chun cinn? Isteach sa chúinne a raghaidh siad. Cóngarach don dtaobhlíne. Déanta go maith ansan aige Michael Brosnan an liathróid sin a dh'fháilt. Ach, bhuel, seilbh fós arís aige Corcaigh anso. Cosantóirí Loch Garman. Caithfear an liathróid seo a dh'fháilt anois. Bhuel, ní raibh lucht Chorcaí róshásta leis an cinneadh san. An ionadaí eile á chaitheamh isteach aige John Meyler thíos ansan ar an líne, bhfuil. Gheobhaimid an uimhir daoibh anois aige baile i gceann soicind amháin. Peter Barrett. Sé Peter Barrett atá thíos ansan. Beidh sé chugainn anois i gceann soicind anois. Cífimid cad déarfaidh an réiteoir. Bhfuil cead aige teacht isteach? Tá. Sé Adam Lee. Tá Adam Lee ag teacht amach as an imirt agus Peter Barrett ag imeacht isteach. John Meyler ag caitheamh isteach na hionadaithe chun casadh éigin a chur ar an scéal. 1-12 le 0-8. An liathróid anois ag Paddy Quigley anso. Raibh sé fada leis an sliotar anso, ní raghaidh, raibh sé gearradh Joe Cathal Sinnott. Caithfear a bheith cúramach anois anso. Cathal Sinnott, fada. Titfidh sé seo timpeall an líne 45, an-bhail amuigh ansan. B'é, uimhir 19 ansan ab é Dean Cosgrave. Colm Guard atá thiar ansan sna cúlaithe aige Corcaigh gabh mo leithscéal. Colm Guard seo chugainn an t-ionadaí a tháinig isteach, Leo Hennessy. Leo Hennessy imeacht ar ruathar aonair anso. Scaoilfidh sé fé scór anso. Bhfuil a dhóthain de sin aige? Tá. Tá Corcaigh anois ag dúiseacht píosa beag anso. Scór maith fachta ansan aige. Leo Hennessy. 12 neomataí caite anseo againn, sin druidim i dtreo an ceathrú caite anseo sa darna leath. Agus bhuel, an-ghabháil ansan aige Colm Guard ansan chun an scór sin a chruthú do Chorcaigh. Ach titithe chun deiridh fós ins ar chlár an scóir seo chugainn an fear dainséarach, Seán O'Brien, Seán O'Brien ag gearradh isteach anseo, an scaoilfidh sé fé bháide ní dhéanfaidh, déanta go hiontach ar fad ansan aige sna cosantóirí. Bhuel, Liam Kelleher a bhí thiar ansan, chuir sé stop leo é. Bhí sé go hiontach ar fad stop a chur leis sin. Beidh buille 65 aige Loch Garman. Agus is é Seán O'Brien atá ag teacht amach chun é sin a thógaint. Beidh cóir na gaoithe aige. An ghaoth titithe síos píosa beag anso sa darna leath do Loch Garman. Ach déanta go maith aige Liam Kelleher stop a chur leis an liathróid san mar bhí Seán O'Brien ag lorg báide. 1-12 le 0-9. Corcaigh tar éis teacht aniar beag a dhéanamh ach níos mó ag teastáil uathu. Seo chugainn anois O'Brien. Buille 65. Scaoilfidh sé féig anois anseo, 1-12 le 0-9. O'Brien ag scaoileadh féig, bhfuil sé seo cruinn, cóngarach don bulla, ach, bhuel, thairis an líne deiridh agus ar fóraoil. Adam Lee anois leis an bpoc amach anseo, amach i dtreo lár na páirce arís, triúr thíos ansan aige Loch Garman. An liathróid fachta thar n-ais aige Corcaigh babhta amháin eile, an ceann san caillte aige. Seo chugainn anois Jack Nolan, Jack Nolan ag faire scór a dh'fháilt. Bhfuil a dhóthain de sin aige? Beidh scór ana-dheas anseo aige ó Jack Nolan. Cóngarach don dtaobhlíne do Loch Garman. Toradh ana-mhaith air sin. Chuireadar ceann amú soicind amháin ó shin ach ceann curtha thairis an dtrasnán ansan aige fear lár na páirce Loch Garman, Jack Nolan. Ceathrú caite anseo sa tarna leath. 15 nóimeataí anois le caitheamh sa chluiche seo agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis. An leath sí tríd an darna leath anseo, Corcaigh, bhuel, ag imirt níos fearr sa darna leath ach níos mó ag teastáil. 1-13 le 0-9, caithfear báide a dh'fháilt is dócha. Beidh deis acu rud éigin a chruthú anois anseo. Jack O'Brien, 40 slat amach. Tá sé ag féachaint chun cinn, cén rogha a bheidh aige? Cuirfidh sé isteach sa spás an liathróid. Oisín O'Connell, uimhir 19 ag teacht, Dean Cosgrave chun cabhrú leis. Corcaigh anois ag déanamh praiseach ar fad den liathróid san. Jack Nolan amuigh i lár na páirce arís. Ag iompú na liathróide, Jack Dunne. Raghaidh sé chun cinn leis seo. Triúr fágtha istigh arís aige Loch Garman. Uimhir 12 is ea fear amháin atá fágtha istigh, sin Adam O'Connell Byrne. Tá 1-1 aimsithe aige siúd sa chluiche seo. Tosaithe Loch Garman ag oibriú an-chruaidh ar fad ar fad. An ceann san glanta amach i dtreo an líne 45, Kevin Beechinor. Arís Corcaigh anois, dúisithe anois píosa beag anso sa darna leath. Isteach sa chúinne a raghaidh an liathróid so. Cé a bhuafaidh an rás? Owen Hughes thiar ansan. Déanta go maith aige. Jack O'Brien taobh leis. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Bhfuil sé sin ardaithe ón dtalamh fós ag cúlaithe Loch Garman? Níl. Déanta go maith anois acu. Oisín Moore. Anois tá Loch Garman anois ag teacht leis an liathróid. 1-13 le 0-9. Caithfear scór eile anois a dh'fháilt anso. Colin Carley é chur isteach sa líne lántosach anois aige Loch Garman anso sa darna leath. Is ait go leor é sin, bhí sé ag imirt go hiontach ar fad amuigh i lár na páirce acu. Ach fós, seilbh anois aige Cian Denis O'Connor, cad a dhéanfaidh sé? Suas leis na rudaí ag osclú suas anso do O'Connor. O'Connor, imeacht tríd na cosantóirí anso go saoráideach go fada fad. Cad déarfaidh an réiteoir? Agus rachaidh chun talún, a dúirt an réiteoir. An camán curtha isteach ansan, ní féidir é sin a dhéanamh, a dúirt sé. Agus beidh iarracht gan faic anois aige Corcaigh anso scór a dh'fháilt. 1, 13 le 0, 9. Agus ag féachaint síos ar lucht bainistíochta Chorcaí, tá siad seasta lena chéile babhta amháin eile ar taobh eile dóibh. Ar an taobh eile anseo, Michael Jacob seasta leis na roghnóirí anseo ag cuimhneamh an féidir leo rud éigin a dhéanamh anois chun an bua a dh'fháilt anseo i Staid Semple tráthnóna. Beidh iarracht anois ag an fear dainséarach do Chorcaigh scór a dh'fháilt anois anseo. Uimhir 11, bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán? Tá, go deimhin. Scór fachta ansan aige Mark O'Brien. 17 nóimeataí nach mór caite anseo sa darna leath. Ceann san seolta amach arís aige báideoir an lae inniu, Paddy Quigley. Bhfuil seilbh fachta ansan aige Corcaigh cóngarach don dtaobhlíne arís. Déanta go maith ansan acu é sin a dh'ardú, an bhfuil? Agus clibirt deas anois anseo againn. Agus bhuel slap isteach san aghaidh fachta aige John Murphy ansan ach cuma leis mar seilbh aige an liathróid aige Corcaigh. Kevin Beechinor anois ag féachaint chun cinn. Scaoilfidh sé ceann fada isteach. An méid san déanta aige. An rás sin buaite ansan aige Corcaigh babhta amháin eile. Cos deas déanta ansan acu. Uimhir 15, Jack O'Brien ag gabháil isteach anso. An féidir le Jack scór a dh'fháilt? Beidh poc saor aige i gceann soicind amháin agus beidh Mark O'Brien ag imeacht isteach chun é seo a thógaint. Ní raibh aon gá in aon chor leis sin. Agus, bhuel, ionadaí á dhéanamh anois aige Michael Jacob, cím uimhir 18 ansan, Seán Hyland ag teacht isteach agus uimhir 12, Adam O'Connell Byrne á thógaint amach acu. Adam O'Connell Byrne a fuair 1-1. Bhuel, bhí cinneadh le déanamh is dócha ar an líne ansan acu. Ait go leor. Fear a fuair 1-1, bheifeá sásta é sin a dh'fhágaint. B'fhéidir go bhfaigheadh sé scór eile, b'fhéidir rud éigin cur isteach air. Ach leanúint an t-aicsean anseo, Mark O'Brien. Beirt fágtha ar an líne anois aige Loch Garman anseo, bheadh sé istigh ina cheann aige scaoileadh fé. Scaoil sé fé, ceann íseal go maith. Bhí sé lag go maith ansan ó O'Brien. Bhí seans ansan scór a dh'fháilt is dócha, pointe a dh'fháilt, bhí a dhóthaint ama acu na báidí a dh'fháilt théis. Iarracht caillte ansan aige. Corcaigh amuigh i lár na páirce atáimid anois, Loch Garman. Siad an liathróid a dh'fháilt thar n-ais, é fachta ansan acu. Raibh soncín sa dráma ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Isteach leo arís, clibirt deas ar siúl anso. Arís, uimhir 6 ansan, fear amháin atá istigh in gach aon rud, Ryan Donoghue do Loch Garman. Bhí sé fachta thar n-ais ansan acu. Pas láimhe tugtha istigh ansan, cóngarach arís don dtaobh líne, an maor líne. Ní chuir sé an brat in airde go fóill. Beidh an brat bán amháin amach in airde is dócha go mbeidh. Bhfuil seilbh fachta aige Corcaigh arís, cad déarfaidh an réiteoir? An réiteoir, bhuel, ag rá go bhfuil. Beidh an liathróid aige Corcaigh anois anso. Ceann san gearrtha amach ansan go saoráideach ansan aige Kevin O'Mahony. Corcaigh anois díomách anois le cúpla neomat anuas. Bhí deis ar scór acu ó Mark O'Brien agus bhí deis eile ansan ceann eile a scaoileadh isteach. Seo chugainn O'Brien anois imeacht ar ruathar aonair anois anso. Stop curtha leis aige ag Ryan O'Donoghue. Cóngarach don dtaobh líne. An ceann san seolta isteach aige Leo Hennessy. Suas leo istigh ar imeall na cearnóige! Ach an ceann san curtha ar fóraoil ansan. Bhí deis aige Peter Barrett báide a dh'fháilt ansan. Bhí sé an cinneadh ceart scaoileadh féig. Ní raibh an toradh ann do Chorcaigh ach an t-am imeacht isteach anois ar John Meyler thíos ansan ar an dtaobh líne. 10 neomataí le caitheamh sa chluiche seo. Tá siad fós ag caint thíos ansan. Bhfuil éinne fágtha ar an mbinse, a dúirt sé. Bhfuil éinne fágtha chun caitheamh isteach chun báidí na báidí a dh'fháilt. Loch Garman ag féachaint go maith. Suas leo arís. An ceann san imithe thairis an líne. Liathróid do Loch Garman a bheidh ann. Oisín Moore cóngarach ansan don maor cúil, cóngarach don seastán anois gach éinne plúchta istigh ansan in áit amháin ar an bpáirc. 1-13 le 0-10 anso. Ní bheidh Corcaigh ana shásta leis sin in aon chor. So féachann siad na scóranna a bhfuil aimsithe acu sa chluiche so. 0-10. Chuireadar cúpla scór mór suas sa chraobh. 2, 12, 1, 16, 3, 18. Tá siad ábalta na scóranna móra a chur suas. Is féidir é sin a rá mar gheall ar Loch Garman chomh maith. Ach Loch Garman ag déanamh níos fearr sa chluiche seo. An ceann san seolta isteach i dtreo an líne lánthosach do Chorcaigh. Cosantóirí sa bhreis ag titim siar anois ag Loch Garman. Tá an fear seo tapaidh. Suas na páirce ar aghaidh siad. Uimhir 10 anois ansan Michael Brosnan. An féidir le Michael Brosnan scaoileadh féig? An-bhlocáil déanta thiar ansan ag cosantóirí Loch Garman. An féidir leo an liathróid seo a ghlanadh? Ní cad dúirt an réiteoir, ní dúirt sé faic in aon chor. Tá an fear seo dainséarach. Barrett, tháinig sé sin isteach timpeall 10 neomataí ó shin. Tá sé siúd dainséarach ach é glanta anois ag Loch Garman babhta amháin eile. Caithfidh na himreoirí móra anois seasamh suas. Jack Dunne ag déanamh go maith ansan do Loch Garman. Suas leo, 50 méadar amach ó bháide Chorcaí atá siad. Bhfuil seilbh air fós acu? É fachta ag an t-ionadaí a tháinig isteach ansan, Seán Hyland. Tháinig sé isteach cúpla neomat ó shin. An féidir le Seán scór a dh'fháilt? Loch Garman anois ag socrú síos. Jack Dunne, captaen an fhoireann, an féidir leis scór a dh'fháilt ansan? Ní féidir. An ceann san curtha amú ansan aige. Ach an poc amach tógtha tapaidh aige Adam Lee. Níl sé seo ag fanacht. Ach déarfaidh an réiteoir leis, caithfidh tú fanacht mar tá ionadaí á thabhairt isteach aige Loch Garman, uimhir 17, Paddy Keavy ag teacht isteach ach Oisín Moore á thógaint amach acu. Ach bhuel, Michael Jacob ag caitheamh isteach na hionadaithe chun an rud a choimeád amach deas tapaidh istigh ansan do Loch Garman iad ag féachaint go maith. Adam Lee anois leis an bpoc amach. Cruinn díreach amach i dtreo lár na páirce. Suas leis na fir mór. Colin Carley duine amháin acu. Seilbh fachta aige John Murphy. John Murphy anois ag rá go raibh stracadh déanta ar a gheansaí ansan. Bhí sé sin dian anois is dóigh liomsa ar John Murphy ach cinneadh an réiteoir an cinneadh ceart i gcónaí agus, bhuel, Seán O'Brien anois. Cruinn díreach amuigh i lár na páirce. An féidir leis scór a dh'fháilt? Táim ag féachaint ar an gclog anso. 8 neomataí atá fágtha sa chluiche seo agus pé rud eile a déarfaidh an réiteoir linn. Caithfidh Corcaigh na báidí a dh'fháilt. 1, 13 le 0, 10. Caithfear na báidí anois is dóigh liomsa a dh'fháilt sa chluiche seo mar gach aon bhabhta go bhfaigheann siad scór is féidir le Loch Garman imeacht suas agus na scóranna a dh'fháilt. Ceithre scór an taobh sa darna leath. Ceithre scór an taobh. Dhá cheann ón imirt fachta. Ag Loch Garman, 2 cheann os na pocanna saora, seo chugainn an tríú ceann ab é? Bhfuil a dhóthain de sin? Beimid ag faire ar an mbrat bán. Ní bheidh an brat bán imeacht in airde. Iarracht caillte ansan acu. Arís, ceann eile curtha amú. Sin é an tríú ceann sa darna leath curtha amú acu. Bhuel, beidh siad ag súil nach mbeidís ag comhaireamh suas na deiseanna san tar éis an chluiche seo. Colin Carley, Beidh Colin déanta go maith ansan aige. Seán O'Brien taobh leis. Seo an bheirt a bhí an-dhainséarach sa chéad leath. Iad titithe siar píosa beag sa darna leath ach le luas agus le neart. Colin Carley, Tá ceann eile curtha thairis an dtrasnán ag an t-ógánach seo. Tá an fear seo ag imirt go hiontach ar fad ar fad ach ceann eile fachta ansan aige. Trí neomataí fichead caite sa darna leath againn. An poc amach tógtha ansan aige Lee arís. An sprioc ná uimhir 19 Dean Cosgrave. Bhfuil seilbh fachta aige Corcaigh arís. É glanta ansan aige Ian Reilly. Déanta go maith aige. Beidh an tarna iarracht anso aige Reilly é seo a chur suas an líne. Uimhir 18 a tháinig isteach ansan do Loch Garman, sé sin thíos ansan ar mo liosta Seán Hyland. Ach ní raibh Seán ábalta an liathróid san a smachtú. 1, 14 le 0, 10 anois. Táimid ag súil anois le críoch mhór anso ón dhá fhoireann anso. Cé a bhuafaidh é seo? Cluiche ana-thábhachtach don dhá fhoireann. Arís an ceann san curtha chun cinn aige Loch Garman. Rudaí ag osclú suas do Chorcaigh ach an ceann san caillte acu. Babhta amháin eile. Déanta go maith aige Cathal Sinnott. Raghaidh siad isteach anso go saoráideach. An féidir leo scór a dh'fháilt? Tá an ceann san imeacht ar clé an bhfuil? Ní bheidh aon bhrat bán imeacht in airde an babhta seo. Tá ceann eile caillte ansan acu. Sin é an ceathrú ceann sa darna leath aige Loch Garman. Beidh siad díomách. Beidh Michael Jacob imeacht ag comhaireamh anois i gceann neomat amháin má chailleann siad an gcluiche seo. 1, 14 le 0, 10. Amuigh i lár na páirce atáimid. Seilbh fachta ansan aige Jack Nolan. Jack arís an ceann san, bhuel, scaoilte go maith ansan aige. An liathróid san imithe amach an geata beag thall. Ní chífear an liathróid san riamh arís. An liathróid san rite amach an geata síos an bóthar uainn. An ceann le spáráil caite amach is an tarna liathróid amach an geata uainn. Bhí faic fágtha istigh sa sa mála thall ansan acu. Corcaigh anois ag lorg na scóranna. 1, 14, 0, 10. Arís, seilbh eile caillte acu. Cathal Sinnott ag féachaint chun cinn. Jack Nolan an sprioc. Raghaidh sé amach anseo i dtreo Colin Carley. Colin, raghaidh sé fada. Triúr fágtha thiar ansan aige Corcaigh, triúr fágtha thiar aige Loch Garman ach an liathróid ag buachtaint an rás san agus é Adam Lee, beidh sé ag tógaint an poc amach tapaidh anois anseo. É an sprioc ná uimhir 5 ansan, Kevin Beechinor. Kevin Beechinor imeacht isteach sa chúinne. B'é Peter Barrett atá istigh ansan. Ó, bhí mí-ádh ag baint leis is dóigh liomsa ansan. Bhí mí-ádh ag baint le Peter Barrett an babhta san. Agus ionadaí á dhéanamh aige Meyler arís anseo. Uimhir a 22 ag teacht isteach, Joe Tuohy. Agus uimhir a 10, Michael Brosnan á thógaint amach. Michael Brosnan an-fheiceálach sa chéad leath. Bhí sé i lár gach aon liathróid a chur a chuaigh chun cinn do Chorcaigh. Deis éigint anois do imreoir eile, sé sin Joe Tuohy teacht isteach agus cúpla scór a fháilt. Ceann san buailte fada aige Paddy Quigley. Paddy ag scaoileadh fén gceann san agus arís síos leo. D'fhéadfaí an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. É fachta ansan aige. Uimhir a sé ansan do Chorcaigh. Conor Noonan, Conor Noonan. Cóngarach don seastán. Lucht leanta Chorcaí fad bailithe thall ansan agus lucht leanta Loch Garman ina measc. Beidh iarracht eile anois aige Chorcaigh anois an ceann seo a scaoileadh isteach is dócha. Féachaint ar an gclog, caithfidh siad scaoileadh fé. 1, 14 le 0, 10. Agus an seolta isteach ansan, titfidh sé seo 20 slat amach ón mbáide. Cé a raghaidh in airde? Raghfar in airde ach cé bhfuil ann ach fear lár na páirce Jack Nolan, an-fheiceálach sa darna leath. Arís cóngarach don dtaobhlíne, tá siad ag úsáid gach aon spota den bpáirc anseo i Staid Semple. Ansan seolta isteach sa chúinne arís, cosantóirí Chorcaí anois i ndainséar anois anseo, buafaidh an liathróid an rás san, ní dhéanfaidh. Cóngarach don líne deiridh ach cuma san. Tá seilbh fós thiar ansan acu. Uimhir a 23 ansan ag oibriú ana-chruaidh ansan, sin Jamie Kennedy. Tháinig Jamie Kennedy isteach in áit Darren Rossiter. Tá seilbh fós anois aige Loch Garman anseo agus is féidir é sin a chloisint. Tá siad ana-shásta leis an toradh ar an liathróid san. Ionadaí eile anois a bhíonn, Michael Jacob a rá leo gan aon báide anois a scaoileadh isteach. Agus uimhir a 24 ag teacht amach ansan, Rhys Wickham. Agus uimhir a 10, Conor Fanning á thógaint amach aige Michael Jacob. Tá Michael Jacob thíos fúm anseo agus níl faic amháin á rá aige, ná scaoil isteach na báidí anois. Sin é a bhí sé a rá, tá sé fós á rá thíos ansan. Tá sé ráite 1,000 babhta aige! Ó! Díreach cruinn, díreach cóngarach don bháide ansan. Foighid Dé, bhíomar ag súil báide ansan. Chuaigh an ceann san isteach ana-thapaidh ar fad. Rhys Wickham, tá sé díreach tar éis teacht isteach. Bhí nach mór báide aige. Bhí nach mór báide ag an fear a tháinig isteach ansan ana-thapaidh ar fad ar fad. Tá an t-am imeacht isteach anois ar Chorcaigh anseo. 1, 15, 0, 10. Corcaigh anois ag tógaint gach aon rud tapaidh, níl aon rogha eile acu. Tá an t-am imeacht orthu. Michael Jacob fós thíos ansan ag béicigh. Ná scaoil isteach na báidí, a dúirt sé. Ná scaoil isteach na báidí anois. 1, 15 le 0, 10. Beidh gach aon liathróid ana-thábhachtach anois anseo agus tá toradh fachta ar an obair cruaidh ansan do Loch Garman. Beidh siad ag caitheamh anois cúpla soicind anois anseo is dóigh liomsa cóngarach don dtaobhlíne. Bhfuil aon ionadaí eile fágtha thíos ansan ar an líne ní dóigh liom go bhfuil. Ansan glanta amach aige Loch Garman anois beidh siad ag imirt anois ag féachaint suas ar an gclog. Caithfidh Corcaigh coimeád leo anois. Ceann san seolta isteach ansan agus, bhuel, ní raibh aon sprioc ansan leis an liathróid san. Ag oibriú ana-chruaidh istigh ansan chun an liathróid a dh'fháilt thar n-ais. Joe Tuohy. Siar a raghaidh sé i dtreo Paddy Quigley. Raghaidh Paddy trasna an bhosca anso agus anois spás anois aige. Ryan Donoghue an ceann san a ghlanadh suas na páirce a raghaidh sé. Titfidh sé ar an líne 45. Liathróid ana-thábhachtach ar fad déanta go maith aige Cian Denis O'Connor. Bhí sé seo ag imirt go maith do Chorcaigh tráthnóna. Creidiúint a thabhairt dó. Fear amháin atá an taobh leis ansan, Seán O'Brien, uimhir 14 ar a dhroim aige siúd do Loch Garman. An-imreoir is ea é siúd. Réiteoir ag coimeád súil anois ar seo. An t-am imeacht isteach ar an neomat amháin fágtha sa chluiche seo. Cífimid cad déarfaidh an réiteoir leis an maor líne anseo. Níl an láimh curtha in airde go fóill aige. Corcaigh anois ag lorg na báidí. 1, 15 le 0, 10. Sé sin glanta ag Corcaigh ansan is praiseach déanta den liathróid san acu. Agus uimhir 19 anois ag teacht isteach Peter Wickham. 3 neomataí le cur sa chluiche seo, a deirtear linn, 3 neomataí, am cúitimh gortaithe dóibh siúd atá age baile ag féachaint air seo. Cluiche ana-thaitneamhach ar fad ar fad anseo againn i Staid Semple tráthnóna. Agus, bhuel, Peter Wickham cóngarach anois ag téamh suas ansan ar an dtaobhlíne, an ceann san scaoilte isteach ansan, bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán? Níl, imithe ar taobh na láimhe clé agus ar fóraoil, 1-15 le 0-10. Seo chugainn anois an t-ionadaí, Colin Carley, á thógaint amach, ana-chluiche aige siúd. Agus Peter Wickham imeacht amach ar an bpáirc. Gheobhaidh sé cúpla neomat anseo chun cur leis an gcluiche seo. Conor Carley á thógaint amach aige Loch Garman. Bhí an-chluiche aige siúd. An-chluiche ar fad ar fad. Arís Conor Noonan anois, an liathróid sin a phiocadh suas. Conor Noonan ag déanamh go maith ansin ach Loch Garman ag déanamh níos fearr. Bhfuil sé sin fachta thar n-ais aige? Fear amháin a tháinig isteach soicind amháin ó shin. Seo chugainn an fear dainséarach anois. Seo chugainn O'Brien. O'Brien chun deireadh a chur leis an gcluiche seo. Sin sin anois i Staid Semple tráthnóna. 2-15 anois curtha suas aige Loch Garman. 0-10 curtha suas aige Corcaigh. Tá báide eile fachta aige Loch Garman. An ceann san fachta ag an fear dainséarach, Seán O'Brien. Ach, bhuel, rith an ráis anois le Loch Garman atá ag féachaint go maith. An ceann san curtha ar fóraoil ansan acu ach ní bheidh siad ró-dhíomách mar gheall air sin. Tá am cúitimh gortaithe anseo againn, 2 neomat le dul sa chluiche seo. Beirt á thaispeáint anois don bpoc amach anseo ach ródhéanach anois is dócha do Chorcaigh. 2-15 le 0-10. Caithfear na báidí a dh'fháilt, tá mé á rá le 10 neomataí ach ní raibh aon deis in aon chor acu. Tá Paddy Quigley thíos ansan ag imirt istigh sa bháide Loch Garman agus níl mórán acu. ag cur isteach air. An aimsir is dócha is mó atá ag cur isteach air. Tá sé fuar is tá sé fliuch ag imirt istigh sa chúl do Loch Garman tráthnóna. Uimhir 14, Seán O'Brien, ag scaoileadh féig. Seo chugainn an fear dainséarach. Cad é mar cluiche imeartha ag an fear óg seo do Loch Garman tráthnóna. Tá réalt anseo againn. Tá réalt óg anseo againn, bí cinnte de san. Tá ceann eile curtha thairis an dtrasnán aige agus tá mór an méid á curtha suas aige siúd. Beidh gach éinne ag faire ar Seán O'Brien tar éis é seo. Tá cluiche mór millteach imeartha aige do Loch Garman. Corcaigh anois ag faire an féidir leo scór éigin a dh'fháilt, crot níos fearr a chur ar chlár an scóir. Nóimeat go leith fágtha sa chluiche seo. An réiteoir ag rá stop a chur leis go mídhleathach. Agus Mark O'Brien anois ag féachaint an féidir leis an liathróid seo a chaitheamh isteach sa bhosca. Caithfear rud éigin a dhéanamh. Tá cuma caite thíos ansan ar lucht bainistíochta Chorcaí. Díomách, is dócha. Michael Jacob fós thíos ansan ag léimt is ag béicigh agus ag stiúradh gach aon rud thíos ansan agus, bhuel, creidiúint dó. Ceann san seolta isteach ansan agus, bhuel, is dócha sin é an scéal do Chorcaigh tráthnóna. Bhí an iomarca curtha ar an gceann san aige Mark O'Brien agus níl rudaí ag imeacht rómhaith dóibh chun cinn tráthnóna. Na cosantóirí ag imirt ceart go leor. Cian Denis O'Connor ag imirt go maith sa chúinne, Liam Kelleher sa chúinne eile ag imirt cluiche an-mhaith ag imirt agus siúd. Ceann san buailte amach ansan ag an báideoir Paddy Quigley. Fachta aige Corcaigh anois ag féachaint suas ar an gclog, 30 soicind le imirt sa chluiche seo. Siad Loch Garman a bheidh ana-shásta ag fágaint Staid Semple tráthnóna. Seilbh fachta ansan arís aige Corcaigh, caithfidh siad scór éigin a dh'fháilt anso. Seo chugainn anois iad. An féidir leo báide a dh'fháilt? Leo Hennessy, Leo Hennessy, trasna an bhosca Joe Peter Barrett. Tháinig Peter Barrett isteach. Glanta ón líne agus an ceann san críochnaithe isteach, an bhfuil? Ach istigh sa chearnóg a bhí sé. Cad déarfaidh an réiteoir? Ní déarfaidh an réiteoir faic in aon chor. Tá an báide sin le comhaireamh ansan. É fachta ansan aige Joe Tuohy ab é. Liathróid fachta aige Joe ansan agus cúl fachta aige ach i bhfad ródhéanach anso i Staid Semple. Tá an trí neomataí caite anso in am cúitimh gortaithe. Siad Loch Garman a bheidh ana-shásta. Beidh an feadóg deireanach á shéideadh anois ag réiteoir an lae inniu ó Chontae an Chláir agus leis sin tá an bua fachta aige Loch Garman anso i grád na mionúir na réamhbhabhta cáilithe anso cluichí ceathrú ceannais na hÉireann anso. Loch Garman 2, 16, Corcaigh 1, 10. Is mór an méid na scóranna curtha suas aige Loch Garman anso sa darna leath agus, bhuel, cuma caite ar imreoirí Chorcaí ansan, ana-dhíomách ar fad lena chéile tar éis an taispeántas san. Ní rabhadar ábalta na scóranna a dh'fháilt ach, bhuel, siad Loch Garman a bheidh ana-shásta ar fad. Agus fear amháin a bheidh ana-shásta ar fad ar fad, sin Seán O'Brien a bhí ag imirt tráthnóna do Loch Garman. Ana-chluiche aige siúd, na scóranna curtha suas aige. Bhí cabhair le teacht dó, bhí cabhair le teacht aige Jack Nolan, Ryan Donoghue, Kevin O'Mahony, an triúr acu san ag imirt amuigh i lár na páirce, Cathal Sinnott, uimhir 7 ar a dhrom aige siúd, bhí an-chluiche aige siúd. Ach fear amháin a tógadh amach as an imirt ansan, Colin Carley, d'imir sé sin an-chluiche ar fad ar fad do Loch Garman. É timpeall na páirce ar fad sa chéad leath ag aimsiú agus ag cruthú gach aon sórt fadhb do Chorcaigh agus, bhuel, siad Loch Garman agus Michael Jacob bainisteoir an chontae i mbliana. Beidh siad siúd ag imeacht abhaile ar an mbus tráthnóna ana-shásta ar fad ar fad do Chorcaigh. Bhuel, beidh siad díomách tar éis an taispeántas tráthnóna. Bhí Oisín Connell. Go maith dóibh siúd. Bhí Mark O'Brien ag iompú na liathróide timpeall na páirce dóibh. Bhí sé siúd ag imirt ar an daichead slat. Bhí cluiche maith aige siúd. Agus Cian Denis O'Connor, bhí sé sin go maith thiar ansan sna cúlaithe chomh maith do Chorcaigh ach ní raibh na scóranna le teacht agus sin é an scéal deireanach anseo ó Staid Semple tráthnóna. Siad Loch Garman a bhí buacach anseo, Loch Garman 2, 16, Corcaigh 1, 10. Go raibh míle maith agaibh ar fad age baile. Arís anseo Adam Lee á rith an ráis le Adam anseo. Bhfuil an chéad scór le feiscint? Ó, iarracht Adam Lee. Tá an brat bán imithe in airde. Bhuel, neomat agus casadh beag a dhéanamh. É fachta ansan aige Oisín O'Connell amuigh i lár na páirce. Tá sé siúd ag imirt tráthnóna ach is cuma san mar tá scór fachta aige. Seán O'Brien cóngarach don dtaobhlíne. Tá luas agus neart sa bhfear so. Raghaidh sé seo thairis an dtrasnán. Tá cuma na maitheasa air sin, an bhfuil? Beidh an brat bán imeacht in airde. Ana-cheann ar fad. Bhuel, díreach cruinn díreach ráite agam. Seán O'Brien ag oibriú ana-chruaidh, an féidir leo scór a dh'fháilt agus sin a chur ar comhscór anseo? Tá cuma na maitheasa air sin. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Tá an brat bán. O'Brien, Seán O'Brien, pas láimhe isteach ansan i dtreo Adam O'Connell Byrne, Adam O'Connell Byrne, tá stop curtha leis sin aige ach é críochnaithe isteach sa chúl agus mí-ádh ceart, mí. acu. Ana-dheacair ar fad stop a chur leo. Seo chugainn fear amháin a bhfuil ana-láidir ar fad, Seán O'Brien, an féidir leis scór eile a dh'fháilt agus thairis an dtrasnán. Tá ceann eile fachta aige agus i lár na páirce. Loch Garman ag féachaint dainséarach, an féidir leo scór a dh'fháilt? Os na taobh láimhe clé anseo. Bhfuil a dhóthain de sin aige? Ah, féach air sin! Sin é an scór is fearr go dtí seo. Scór a dh'fháilt. 1, 8. Raibh sé trasna anseo. Cúlaithe Loch Garman titithe ina chodladh thairis an dtrasnán ansan do Chorcaigh aige Michael Brosnan. Curtha isteach ansan i dtreo uimhir 13 Carley. Sin é an fear dainséarach nuair a gheibheann sé seilbh. Arís, cuma dainséarach ar seo. Fear an bháide sa chéad leath, Adam Ó teastáil ó Chorcaigh anseo. Fear an daichead slat Mark O'Brien. Mark O'Brien ag scaoileadh fé, bhfuil a dhóthain de sin aige? Tá sé sin curtha thairis an dtrasnán aige. Hocht neomat isteach sa lár na páirce, 65 méadar amach ón mbáide. An scaoilfidh siad fé? Bhfuil a dhóthain de sin aici? Tá sé sin ag féachaint go maith anois ag uimhir 11 ansan, Mark O'Brien. Tá siad ag dúiseacht. Seán O'Brien taobh leis. Seo an bheirt a bhí ana-dhainséarach sa chéad leath, iad titithe siar píosa beag sa darna leath ach le luas agus le neart. Colin Carley. Tá ceann eile curtha thar. Sin é a bhí sé a rá. Tá sé fós á rá thíos ansan. Tá sé ráite 1,000 babhta aige! Ó! Díreach cruinn, díreach cóngarach don bháide ansan. Níos fearr, bhfuil sé sin fachta thar n-ais aige. Fear amháin a tháinig isteach soicind amháin ó shin. Seo chugainn an fear dainséarach anois. Seo chugainn O'Brien. O'Brien chun deireadh a chur leis an gcluiche seo! Sin sin anois. Féidir leo báide a dh'fháilt. Leo Hennessy, Leo Hennessy trasna an bhosca i dtreo Peter Barrett. Tháinig Peter Barrett isteach glanta ón líne agus an ceann sin críochnaithe isteach, an bhfuil? Ach istigh sa chearnóg a bhí sé.